Hotát gorí bóle af uggúaye bóle les loiyóre, holla loiyóre hoziya ói giyé goi, lese bóle holla loiyóre hoziya bazar. Ki re? Lese bóle holla loiyóre hoziya bazar de. Ó holla sáheb, fottek din tuñí etodin foijjonto age age soilló, añí les yá age age soliyum. Hone hoiyé de yá? Lese hoódde. Hollaye hoódde bóle, tor decá gúradde falla. Tui kiyólla age age soilto sódde? Añí holla age age soillum, kiyólla hoi faros né? Sók óileyo añí hollat, gal óileyo añí hollat, bekkín añí hollat di zaippa, añí holla age age soliyum, tui kiyólla age age solti? Lese hoódde bóle, toré añí daháiyum bóli hoi ruwa kuñçar maze laimme goi. Hoçé laimme? Ruwa kuñçar maze lamiyóre bóli, hotát goríyóre Monu Faijamor gusar hotá monot asé né? Monu Faijamor gusa hoódde íba dóro né náki norom bái? No mate? Arkanor hotá foráigiyoi. Foráigiyoi. Monu Faijamor gusa dóro né norom? Lese bóle hoódde toré daháiyum. Eén hoiyóre bóle Monu Faijamor gusar maze hol diyóre hollaré hoódde, ebar tor pawar dan goillám, tui za sai. Eén hoiyadde holla bóle zaibar kudurot nái, lesoré hoódde bóle toré pawar dan gorílam. Aziyattú óite thík asé, tui age age solibi, añí fise fise soliyum. Hone hoódde yá? Hollaye pawar hári di félaiyé. Gorom maze maiyafuainde pawar tuáñr, añár pawar añár gilla añí soliyum de, tuáñttú de añár hotá mana foribó, eén hoiyadde maiyafuaré hoódde, thík asé, toré pawar dan gorá giló. Eén hoódde óile yián ki salaki óibo náki bekufi óibo hoó sai? Eçé lese yó bekufai gorí félaiyé, haré pawar di félaiyé. Lesor zettór maze pawar dile hollaye, les bóle age age soli soli zar, holla fise fise soli zar, zaite zaite bóle hotát goríyóre ekkán bamor maze uiththé goi. Bamor maze guruf fuain ókkol goru soradde, fottek zonor átor maze bóle ailla suá asé, bekkún bóle ónor kessú olomoti gasór maze uiththé goi, ar kessú zang gasór maze uiththé goi. Etukkúnor maze ó goru firai dito di feçai de, éçe bútottún ekzone bóle goru firai dito giyé de, éçe bóle saádde ó bái, af uggúa les age age zar, holla fise fise zar. Íte hoódde bóle, ó bái, en ekkán tomacá dahá zar, bekkún toratori lami aiyó. Íte hoódde bóle, añárar maa bafe hoiyé de fúinnilam, ogáth gáth ói zaiboi, ofot fot ói zaiboi, omanúic manúic ói zaiboi. Íin tó thík asé, bekkín ói giyé goi. Kintu ehón dekídde, ó af af ói giyói, af ó tar dhoil ói giyói de dahá zar. Hoódde keéne? Hoódde les age age, holla fise fise. Eén hoiyó mattór añárar fut hána ei duri duri no aibó. Bekkún aiccé bóle. Sairó dhákottún aiyóre gíri félaiye. Gíri félaiyóre hoódde bóle, añí ibáttu keéne óiye de? Holla ká fise fise zar, les ká age age zar. Eén hoité hoité ar ekzone hoódde bóle, kessú óiye de no, adot hóraf óiye de. Eén hoiyóre bóle, ónor ailla suáre uldha firaiyóre, gujjali firai, fúañi zettór maze bari maijjé. Lese bóle fissá firiyóre hoódde bóle, ki hoódde, hollaye fissá firi hoódde, ó hó les, keén lage, ya gom lage né? Ó bazi, buzí faijjí, buzí faijjí, thík asé, aijjattún óite tor pawar, ar honó pawar nái, thík né? Honó gorom maze zodi maiyafuainde pawar tuaito saádde óile, maiyafuain únore pawar búl uddé no diban, búle zodi pawar diyó de óile, tuáñr gorom maze afor doc óibo, afe zen niki onno faiyóre, lesore pawar diyóre, age age soraiyóre, bari háiyóre keil bánga ówa foijjé. Tuáñttúno zodi maiyafuaindóre zodi age age solódde óile, tuñí yó honó zagar maze eksiden goríyóre maincór muntu bánga boniba, thík né bethík? নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণা থেকে যেথায় তাকাই। Zikká saikká haré dahá za. তুমি যে মহামহীয়ান, করুণার সাগর তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণা থেকে যেথায় তাকাই। Zikká saikká haré dahá za? Allaré dahá za. তোমারই সৃষ্টি জিন ইনসান। Bangla bácar maze srishti mane óilde mohluk. তোমারই সৃষ্টি জিন ইনসান, Cande tara surjo zomin asman hone banaiye? Tumari srishti jin insan, cande tara surjo zomin asman, sokole tumari tosbih jope, sokoler malik tumi, nikhil biswer sroshta tumi, tamam duniyar malik tumi, tai to tumari gunogan gai, tumari koruna theke jetai takai. Zikká saikká hare dahá za? Allaré dahá za. Ei hísabe Allah sinibálla Allaré dahá no fore, no dekíyore sina zai, subhanallah hoó na. Añáráre tóile Allah kiyólla foida goijjé? Allaré sinibálla. Duniyai foida gorílo, duniyair maze Allah pak forwardegar alome foilla cúruttún añí ki hoitó saidde gom gorí buzíban. Añí hotáre céc goijjóm de, tosbih sárar moto hotá ekkán loi ekkán somporko asé. Ehón tóile Allah duniyai banaiyé, asman banaiyé, manúic banaiyé, insán banaiyé, bekkín banai céc no banaiyé, añí hoitó saidde ki Allah bananor baade duniyai yíanor maze bosobas goríballa foilla cúruttún jinnat ókkolore fathai. Hontaráre? Hontaráre fathai? Jinnat ókkolore fathai. Jinnatore fathai de jinnat duniyai yíanor maze aiyóre Allar naformani gora eén cúru goijjé de, Allah bordac gorí no fare de endilla, sóge bon no dóre de endilla naformani ókkol jinnate gora cúru dórillo. Yar baade Allah pak forwardegar alome jinnat ókkolore ferestar maiddome duniyai yíanottún duñraiyóre mura golai di, ferestare duniyai yíanor maze bosobas gora cúru gorai di. Jinnat ókkole cúdu ki goijjé de? Namatuwa, guná goijjé de. Cúdu ki goijjé de? Guná goijjé de. Feresta aiccé de ítara cúdu formanbardari gorer. Cúdu ki gorer? Formanbardari gorer, ítara naformani no sine. Kiyá? Ítarattún naformani goronor cókti, takot, capacity, power nai de. Cúdu cúdu formanbardari gore. Allah hoódde ferestare dhakiyóre, "Ó feresta ókkol, añáttun duniyai yíanor maze uggúa eén zat foida goittó mone hoór, ze zat duniyai yíanor maze kólifagiri goríbo." Ki giri goríbo bóle? Kólifagiri goríbo. Allah formar, "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." Allah formadde, hoódde añí feresta ókkolore Allah ó hotár, ó oyattor hotá yad goró. Ze cómot Allaye feresta ókkolore hoóiye, keén hoóiye? "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." Allah pak forwardegar alome ze cómot maze feresta ókkolore hoóilo, "Ó feresta ókkol, añí duniyai yíanor maze kessú manúic ókkol foida goríbolla bóli sair. Ze manúic ókkole kólifagiri goríbo," eén hoóiyoré feresta ókkolore zettót maze hoóilo, feresta ókkole hoódde, "قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء." Allah pak forwardegar alome formadde, feresta ókkole hoódde bóli, "Ó Allah, tui duniyai yíanor maze eén uggúa zat foida gorór néki, ze zate duniyai yíanor maze fosad sristi goríbo, ekzon arekzonore kotol ketal goríbo, ekzon arekzonore mariyóre endilla rokto bacabeci goríbo?" Allah pak forwardegar alome gunor maze feresta ókkolore hoódde, "Ó feresta ókkol, burare háñcani no cíkaiyó. Bura uggúa zodi 1 minitor maze onor 60 bar foijjonto háñce de óile, ibare honodin háñcani cíka foribó né náki iba zane hoó sai?" Bura iba 1 minitor maze 60 bar háñce de óile háñcani cíka foribó né? Allah hoódde, "قال إني أعلم ما لا تعلمون." Ó feresta ókkol, añí zani de ín tuáñra no zano, tuáñra añáre burare háñcani no cíkaiyó. Añáttun foida goittó mone óiye tuáñrare fúnailam, eçé gal no mariba, añí manúic banaiyum. Ki banaiyum bóle? Gom gorí buzíyo hotá. Allah pak forwardegar alome eén hoói baade Hozrote Adom alaihis salatu wassalamore duniyaittún kessú meçi loiyóre, Hozorote Azrail alaihissalatu wassalamor maiddome duniyaittún onor engori buñsam mari kessú meçir maiddome Allar kudurote háte Adom alaihissalatu wassalamore banai felailo. Meçigín hontú niye? Mató na. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Allah formadde, meçi ínottún tuáñrare foida gorílam, abar meçi ínor maze tuáñrare loi zaiyum, yar baade meçi ínottún abar tuáñrare kiyamotor din tuliyum. Ei hísabe Azrail alaihissalatu wassalame duniyaittún zettót maze kessú meçi loi zaiyóre Allare dilo. Allah pak forwardegar alamore dedde somot maze meçi ínor maze kessú meçi hala accíl, kessú meçi ranga mikká accíl onor, ar kessú hala ranga milaiya accíl, etolla manúic ó bout dhoilla duniyait one hoó sai. Manúic kessú hala, ar kessú ranga, ar kessú hala ranga milaiya, endilla one naki no? Hozorote Allah pak forwardegar alome Hozorote Adom alaihissalatu wassalamore onor nizor kuduroti háte banaiyóre bole félai raikké. Adom alaihissalatu wassalamore aijó foran no de, lamba gorí félai raikké bái. Hon sai? Adom alaihissalatu wassalam lambar maze hoót accíl hon sai? Mató na. Hoót accíl? Hoót? No mate, no zani. Hoittor gos. Hozune hoittor gos hoór, hozune haidat hoór. Enne? Zana nai di. Mutala goríyo. Ken? Hozorote Adom alaihissalatu wassalam aziya ekkán onora notun no zano de jinis zaniyóre rakiban. Adom alaihissalatu wassalam lambar maze accíl de 60 gos. Ho gos? Ek gosot hoót? No mate ká? Allahu Akbar, 2 hát. Ei hísabe hoót óibo hon lager? 120 hát. Tóile ebar hon sai? Adom alaihissalatu wassalam lamba hoót accíl? Accíl dhoóñr gorí no mator to. 120 hát, 120 hát, 20 hát hoile hoó, 20 hát hoile hoó, ek dhoilla héri. Ene? Ebar hon sai tóile? Adom alaihissalatu wassalam lamba hoót accíl? 100? Aziri loi di, fore felaibo buli abar. Fatarir maze hoót accíl, honíkiye hoi fariba né? Musolmanor jomaat ol, fatarir maze hoót accíl? No zano. Hóde Adom alaihissalatu wassalam añí adde onor bekkúnor dada, mane bekkúnor bafor bafor baf. Adom alaihissalatu wassalam fatarir maze accíl de 14 hát. Hoót? 7 gos. Ho gos? 7 gos. Ebar hon sai tóile? Adom alaihissalatu wassalam lamba hoót accíl? Dhoóñr gorí hoile guná óibo niki? Hoót accíl? Fatari hoót? Hottóra niki hon lager na? Lamba 120 hát óile, fatari 14 hát óile, ibá hottóra niki hon lager? Allah pak forwardegar alom Adom alaihissalatu wassalamore banaiyóre rakílo. Feresta ókkole hoódde, ibá niki banaibó hoiyé de, engori banai felaiyé de. Allah bole hotát gorí Adom alaihissalatu wassalamore foran dhukai dilo. Ki dhukai diye? Foran dhukai diye. Añárare duniyair maze Allah fatháiye de, añára duniyaittún moronor baade zaga asé de diyan, ekkán asé de jonnot ar ekkán asé jahannam. Jonnotot zaiba né jahannamot zaiba? Jonnotot za hoile ki gora foribo de? Yián dahái diyóre waz céc gorí di felaiyum añí. Ei yián añár waz. Añára moronor baade jonnot ar de jahannamottún honánot zaite sai? No mato, hoçé zaite sai? Kiyá jonnot hoó de yián kiyór zaga de? Cántir zaga. بهشت آنجا که آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Jonnot hoó de yián ekkán cántir zaga. Ze zagar maze hono ocánti nai, ze zagar maze tuáñttún zeén mone hoó eén gorí fariba, ei jonnotot zodi añí adde onottún zaito mone saádde óile, añí adde onottún aziyar wazsan bála gorí fúni rakón dorkar. Jonnotot zaibar né? Zaibar né incállah? Allah añára bekkúnore jonnotolla kobul gorí louk, amin hoón. Musolmanor jamaat ol, Adom alaihissalatu wassalamore cúndor gorí banaiyóre foran dhukai dilo. Forannan diyóre bóle jonnotor maze dhúkai dilo, jonnotor maze Allah diba de hoódde, "Ó Adom, jonnotot dhúkai dilam, ziyán háito mone hoó yían háiba, ziyán loito mone hoó yían loiba, zikká zaito mone saá ikká zaiba, jonnotor maze tuáñlla honó bada nái. Zeén háito mone hoó eén háiba, zeén loito mone hoó eén loiba, zikká zaito mone saá ikká zaiba. Jonnot, yían beci cántir zaga de. Aññí adde one ehón zodi kemfor maze honókiya private car loito mone sailé loi fariyum né? No mato ba, fariba né? Onora añárar power yián no de. Jonnotor maze private car onottún Allattún kúza no foribo. Allattún kúzon sára tuñí mone mone hoibar cáte cáte Allah pak Porwardegare alom tuáñlla bóli jonnotor bebosta gorí dibo kúzon sára. Mone mone gorí dibo bana, ó Allah. Mone mone hoódde, mone mone gal no kúler. Mone mone hoódde ekkán private car faitam, aiyí fúañti. Subhanallah hoón na ba? Ene mone mone hoódde, ó Allah, bimanor pilot ói faitam. Kessú gorí mone mone hoilé ó biman aái házir. Subhanallah hoón. Endilla cúkkor jonnotor maze, endilla ekkán ayecí kúcir jonnotor maze Adom aláihis salatu wassalamore dhúkai donor baade bóle, Adom aláihis salatu wassalam yían ar uán lor, zikká zaito mone saá ikká zar, éçe bútottún hotát goríyore ek din na bóle Adom aláihis salatu wassalam bóle jonnotor maze nammuk andár gorí felailo, ocánti ocánti mikká ói giyé goi. Jonnot hoódde yían ocánti asé né? Jonnotor maze nammuk andár goráni asé né? Éçe ki gorí felaiyé? Nammuk andár gorí felaiyé, ocánti mikká ói giyé. Allah pak Porwardegare alom etukkúnor maze Adom aláihis salatu wassalamottún fusár gorédde, "Ó Adom, jonnot hoódde yían to cántir zaga, éçe ocánti kiyólla óila, nammuk kiyólla andár goríla?" Eén hoibar cáte cáte Adom aláihis salatu wassalame hoódde bóle, "Ó Allah, jonnotor maze dili thík asé, añáttun kintu jonnotor maze gom no lagedde, kiyólla hoi faro né? Añáttun uggúa jonnotor maze fúañijja nai de tolla, friend nai de tolla." Ki nai? Fúañijja nai. Zeén foicá óibo goi, fañs tala no, 80 tala bainde building, kintu uggúa fúañti fúañijja nai, gom laibo? No mate ke, gom laibo na? Allah hoódde, "Ó Adom, eén nacúkuijja hotá kiyólla hoóli? Jonnotor maze fúañijja nai hoódde hotá yían buzí no farilam." Hoódde kiyólla buzí no farodde, ó Allah, jonnotot fúañijja nai hoódde. Allah hoódde, "Ó Adom, jonnotor maze kuthi kuthi lokkó lokkó feresta ókkol, zinore fúañijja banaile ki ocubida asé? Feresta ókkolor fúañti jonnotor maze gúrafira goríle ki ocubida asé? Un fúañijja noó né ki?" Hone hoilo diya? Allah hoódde. Adom aláihis salatu wassalam hoódde, "Ó Allah, feresta ókkol asé thík asé, buzí farilam, kintu feresta ókkolor maiddome añáttun gom no lage." Hoódde Allah hoódde, "Kiyólla gom no lage?" Hoódde feresta ókkol un óilde yatashakkalu jismun nuriyun, inore tui nur loiyóre banaili. Ki loiyóre banaili bóle? Añáráre banaiyé de ki di? Meçi di. Ítarare banaiyé de ki di? Nur di. Jismun nuriyun, tará óilde nuror toiyari. Ó Allah, tui tarare banaiyó de nur diyóre, yatashakkalu bi ashkalin mukhtalifa, tarattún zeén mone sai eén ói zaigói fare. Ó Allah, tarar fúañti ekká gorí honó mikká zaidde óile, hotát gorí ere tara faik ói zagói, hotát gorí tara caf ói zagói, uán ói zagói, yián ói zagói. Ó Allah, añáttun tarar fúañti gúrafira goríle bála no lage. Hára hoiyé de? Allaré hoódde báiyain, duwa fúañijja asé, duwa friend asé. Ekzon ekzon dunizon fúañti honó mikká giyé de óile, honó zagar maze zaiyóre ekzone hádde óile arekzone no háile gom laibo né? Gom laibo né? Allaré hoódde, "Ó Allah, Feresta ókkolor loi fuañijja gori goríle thík asé. Añí háidde óile tará sogore tottor gorí sai táke, añáttun gom no lage, kiyólla hoi faro né? Feresta ókkol hoódde, "لا يأكلون ولا يشربون." Feresta hoódde no há, no fi. E hotálla buli Adom aláihissalatu wassalame hoódde, "Ó Allah, lokkó lokkó kuthi kuthi feresta ókkol asé, thík asé, añí fuañijja banaile yó honó osubida nái. Kintu Allah, taráre fuañijja banaile añáttun gom no lage, tará no há de tolla. Tará no há, tará zeén mone hoó héen ói zagói. Fuañti fuañti durot zaiyóre raat dhoil ói zagói. Añáttun gom no lage. Ó Allah, añáttun gom no lage." Allah hoódde, "Keén goittám hoó tóile?" Adom aláihissalatu wassalame hoódde, "Ó Allah, thík asé, tor hañsé ekkán dorhásto gorílam. Añálla bóli, añálla fuañijja banasana, añár zator bútottún uggúa fuañijja banasana, zibáye añár fuañti añçibar cómot maze fuañti fuañti táke, oinno mikká arekkán ói no zagói. Zibá añár fuañti honó mikká zadde óile, añí háide óile íbayó háfan, íbayó háde, endilla ekkán uggúa zat banona. Añár zatottún uggúa banaiyó de óile beci kúci óiyum, añár uggúa zat banai dona." Hare hoiyé de yá? Allah pak Porwardegar Alomor hoódde, "Ó Malik, ó Allah, añár uggúa zat foida goró na." En hoiyé de Allah hoódde, "Ó Adom, tui añáre buráre fet gorani cíkodde néki? Asolor maze añí fiyúrar fet gorani buzí de Allah. Asolor maze añí lutuli fukor matá hoorani buzí de Allah. Ó Adom, ki hoitó sódde buzí faijjé, gúm zai táko, añí bebosta gorí." Allah sailé fare né náki no fare? Át larile subhanallah kiyá hoilam? Át larile subhanallah hoiban. Iín taajjub hotár maze át larile subhanallah hoibolla. Taajjub jinis. Allah sailé fare né gúmottú uiththé uiththé? Allattún pawar asé né? Allattún pawar asé né? Allattún becók pawar asé. Adom aláihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Adom, tui gúm zai táko, tuáñlla bóli tuáñr uggúa zat añí fuañijjar bebosta gorír," bóli hoiyóre Adom aláihissalatu wassalamore gúmot rakílo. Allah pak Porwardegar Alome nizor kudurot bebohár goríyóre Hozorote Adom aláihissalatu wassalamor bam dhakor ze 60 thainna asé, 60 thainna ólor bútottún ebbe nisottún ziyán ekkán siyon mikká gura mikká beha 60 thainna asé, yíanor bútoror ze fañs asé, fañs iínor maiddome Hawa aláihassalatu wassalamore foida gorílo. Hattún foida goijjé, hoón jinis saiyó. Ek nombor or maze dhen dhagottún foida goijjé né náki bam dhagottún foida goijjé, hoón sai? Bam dhagottún. Iín ekkán ekkán hotá mone rakíban. Dui nombor or maze onor báttun foida goilló né náki bútottún foida goilló? Bútottún foida gorílo. Tin nombor or maze cóñçottún foida goijjé né náki dhoóñrottún foida goijjé? 60 thainna cóñçogan né náki dhoóñrgan? Cóñçogan. Cóñçoganottún foida goijjé, hoói point tinnúa. Yar baade zaiyóre noromottún foida goijjé né náki onor dorottún foida goijjé? Noromottún foida goijjé, point hoói, sairgúa óiye. Allattún ehón sual gorí, ó Malik, ó Allah, Hawa aláihassalatu wassalamore foida goríli buzí farilam. Ó Allah, dhen dhagottún ká foida no goríli, bam dhagottún ká foida goríli? Allah hoódde, bam dhagottún foida kiyólla goijjé de hoi faro né? Tuáñra duniyait zettót maze zaiba, maiyafuain hoddún hotá mani solibo, morotfuainde hókumot goríbo de tolla. Hoón sai, dhen bála né bam bála? Enkén matá de manúic. Dhen bála né bam bála? Há? Dolil diyo mai, dhen bála. Ki bála? Dhen bála. Allah pak Porwardegar Alom bóli dhenore fosóndo goré. Musolmanor jamaat ól, hádis córifor maze asé, Allar nobiye formadde, "إن الله يحب التيامن." Allah bóle dhenore fosóndo goré, bam fosóndo goré náki dhen fosóndo goré? Iín ekkán ekkán cíki raikkó. Allah dhen fosóndo goré náki bam fosóndo goré? Át nai eçé. Huzure át mukaiyón no, ki? Dhen, yián át óigói, zin óigói. Hétolla bóliyore, onor mosjidot dhúkibar somot maze dhen theng age né náki bam theng age, hon sai? Dhen theng age. Hoçé dhúkibar somot maze? Mosjidot dhúkibar somot maze. Kiyólla hoi faro né, mosjid hoódde yián bála zaga de, hétolla dhen bebohár goríba. Mosjid bála zaga né háraf zaga? أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. Musolmanor jomaat ól, beci bála zaga fitibir maze ek nomboror maze mosjid. Etolla bála zagat dhúkibar somot maze dhen theng bebohár goríba, Allah fosondo gore de etolla. Hon sai tóile? Leftinot dhúkibar somot maze dhen theng né bam theng, hon sai? Bam theng. Kiyólla hon sai, leftin hoódde yián bála zaga né náki háraf zaga? Háraf zaga de yiánor dolil óilde, musolmanor jomaat ól, Allar nobiye formadde, tuñí zettót maze leftinot dhúkiba, Allar hañsé tuñí fana magiba, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Ó Allah, añí tottún fana saidde. Ó Allah, leftinor hosrattún fana sair. Ó Allah, cóitainna, cóitainnani, duni zonottún fana saidde, Allah, tui añáre ekká hefazot goris. E hotálla bóli leftin hóraf zaga de, etolla bam theng bebohár goríba. Hon sai? Ehón uggwá yiántu mone mone sual. Ki sual? Iín buzá foredde, eçé góthona tóthona hoiyóre, onor ki hoó de, wakiya towakiya hoi lamba gorí laf nái. Añí za hoiyúm iín ekká buzáibolla cesta goijjúm. Mosjidor maze dhen theng né bam theng? Dhoóñr gorí mato. Dhen theng. Leftinor maze bam theng né dhen theng? Bam theng. Ebar uggwá sual. Onor mosjidor maze dhen theng age kiyá? Sual gorá foribó né náki no foribó? No mato wa? Onor leftinor maze bam theng age kiyá? Sual gorá foribó né náki no foribó? Musolmanor jomaat ól, leftinot golibar somot maze, mosjidot golibar somot maze theng bebohár goró de iín kiyólla? Allar nobiye engori dahái diye de hoi faro né? Hoó de mosjidot dhúkibar somot maze dhen theng kiyólla dito hoiyé de hoi faro né? Allah pak Porwardegare Alome Hozrote Azrail alaihissalatu wassalamore bóli, foran horibálla bóli, foran loi zaibálla bóli, zeéñtte bóle Allah Azrailore fathai, e somot maze manúic zibar foran loi zaibálla aiyé, íbaye bóle Azrail alaihissalatu wassalamore dekíbar cáte cáte bóle manúic íbar dhen theng ziyán asé yían bóle mazur ói za. Hon theng mazur ó? Mato na? Azrailore dekíbar cáte cáte hon theng mazur ói zagói? Dhen theng zodi mazur ódde óile, ó mosjidor golibar somot maze, e somot Azrail aibó né náki goli baade aibó náki no golte aibó, honókiye hoi faribó né? No mate. Hoi faribó né? Ar zodi ze honó thaimot aiyé de óile, Allah formadde, إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Mout zodi aiyé de óile ek sekend age yó no óibo, ek sekend fore yó no óibo. Mosjidot dhúkibar somot maze zodi hotát gorí dhen thenggán mosjidor bútore dila, hotát gorí zodi Azrail alaihissalatu wassalam aiccé de óile, dhen theng zodi mazur ódde óile, musolmanor jomaat ól, manúic ki muúmikká foribó náki fissá foribó? Mato na. Mosjidot golibar somot dhen theng diba dónnan moza aibólla hotá yián hoóidde añí. Ya hodún hodúne bam theng di gole goi huzur. Onno gore dhen theng dónnan moza aibó, ejja óite asaiyó. Manúic íba zodi dhen thenggán mosjidor bútore dilo, golibar somot maze zodi Azrailore deké de óile, dhen theng age mazur ódde óile manúic ki mosjidor bútore moribó náki baire fori moribó? Mosjidor bútore foribó. Honnán age mazur óiye de tolla hon sai? Dhen theng mazur óiye de. Ebar mosjidot moronnán bála óibo né náki baire moronnán bála óibo, hó sai? Honnán bála óibo? Mosjidor bútore moronnán. Mosjidor bútore moribálla hátta hátta zura gessai. Allah añára bekkúnore kobul gorouk, amin hon. Ei inore buza foredde. Etálla Allar nobi hoódde dhen-theng age de. Onor Azraile tún táiye de óile mosóidor baáire no moribi. Ek nombor bála zaga ziyán fitibir maze ek nombor zaga asé. أحب البلاد إلى الله مساجدها. Mosjid ziyán ek nombor bála zaga Allar nozdik fosondida zaga, yíanot foriyóre moribi, dhen-theng di sunnot adai gorí gol. Subhanallah, hon na ba? Yían hotá buzái faijjílam né? Ebar hon. Leftinot golibar somot maze hon theng hon sai? Bam theng. Bam theng diyóre zodi leftinot goledde óile, bam theng diyóre goledde óile, ósse onor leftin hoódde yían usol zaga óne náki niso zaga ói? Mató na, usol zaga. Onor usol zaga yíanor maze zodi bam thengan dhukai diyo de óile dhen thengan hoçé táibo hon sai? Usol zagat golibar somot maze bam thengan zodi eçe dedde óile dhen thengor maze borgin bekkín fori táke. Allah zodi Azrailore fathadde óile, Azrailore dekedde óile, agottún hon theng mazur buli hoilam, dhen theng mazur de hísafe manúic Azrailore dekedde óile, manúic ki onor leftinor bútore foribo náki baire foribo hoó sai? Hoçé foribo? Ebar hon, leftinor bútore moronnan bála náki baire moronnan bála? Baire moronnan bála. Etálla Allar nobir sunnot adai goríyore bam theng di dhukiba. Etukkúnot moot aiyedde óile háraf zaga leftinot no moriba, baire moriba. Monot táibo na? Yar dhen theng bam thengor moza aibo na náki no aibo? Aziyattún óite mosjidot golibolla incállah thar gorí gorí nobir sunnot adai gorí onor dhen theng diyóre golibolla hon hon bái razi asé sai? Allah rabe bekkúnore kobul gorouk, amin hon. Ekkán hotá. Leftinot dhukibar somot mane dhen theng di goliba de, ítara át tulo. Eto, ítara át tule, át tuli félaiye, dhen theng di golibo hoór. Onno bade, etálla waz kéyal goitto hoiyón na, diyan dito hoiyón na. Incállah, bam theng diyóre sunnot adai gorí hon hon bái golibolla toiyar asé, incállah. Allah aráre kobul gorouk, amin hon. Ei laf diya, waz in gora foredde. Ekkán ekkán amolot ana foredde. Hon sai táile, dhen bála né bam bála? Kintu ki zano na, dhen bála né bam bála? Allah maiyafuaindóre dhen dhagottún foida goijjé né náki bam dhagottún? Bam dhagottún foida goijjé. Uzur yíanor tofsir goijjé, Allah hoi diyé, keén? الرجال قوامون على النساء. Morotfuain zetará asé, rijalun ibá óilde rajulunor jama, rajulun mani óilde morotfuain. Ki fuain? Ki fuain? Morotfuain. Ar rijalu mani somosto morotfuain. Qawwamunor tofsir goredde mufassirine keram ókkole hukkamun, hukumot goróinna. Ki goróinna? Hukumot goróinna. Alan nisa, ala mani uore, nisaun ibá óilde imraatunor jama min gairi lafzihi. Nisaun mani somosto maiyafuain, torjama hondilla óibo sóna, somosto morotfuain bóle, somosto maiyafuaindor uottún hukumot goríbo, pawar solaibo. Hone hoiyé de? Allaye hoiyé de. Ebar hon sai, hukumot goróinna boro náki hukumot manoinna boro? Amar no mate ká? Yían no hoiyé. Hukumot goróinna boro náki manoinna boro? Goróinna boro na? Etálla Allah hoódde añí maiyafuaindóre bam dhagottú banaiyí, zate maiyafuain hukumot manoinna ófan, manoinnattún ó goróinnar hotá mainte ki ófan, zuit ófan. Etálla añí kiyottú banaiyí? Bam dhagottú banaiyí. Musolmanor jamaat ól gom gorí buziban. Maiyafuainde zodi hono zagar maze age age mate, cúndor lage náki no cúndor lage? No mate ká? Keén hoó? Hoóde itarar maze, itarar maze oula usol, ki usol bóle? Oula usol. Asolor maze ó báiyain, ó murubbi ókkol, Arkanor hotá to onorattú monot asé. Oula hoódde yián Arkanor maze usol accíl né nis accíl? Keén no mate de manúic? Háf thala gór óile to nis óibo de yián hoói no forer. Niso. Ene meitta gór óile to oula usol né niso? No mate ká? Niso, oula gán ekká niso mikká. Hono zagar maze zodi oula usol goijjé de óile tar moza óde goijjé náki ulla fulla goijjé? No mate ká? Etálla hono górot zodi maiyafuain nehain kualat dóile, itar maze oula usol en hoó. Ki usol bóle? Oula usol. Arekkán hoó. Itar maze mát harbari, ki harbari? Harbari ówa foribó de ki? Dhenat. Itar maze bouwe hukumot gore de etálla ki harbari? Bát harbari. Bát harbari ódde óile manúic íba haçe. Kum marile ki goré? Théngot fore. Ene? Oula usolot dóri maincé tecera. Ehón tolla hono górot maiyafuainde zodi age age mate hókumot goitto sai, ítarar maze bou mango hoó. Ki mango bóle? Bou mango hoó. Ó bái, en maiyafuaindóre age diba, somosya bari zaibo. Ki bari zaibo? Somossá bari zaiboi. Hono hono maiyafuain hodún hodún asé dé, góror maze hókumot goríballa bóli sa, zamair hotá no mane, zamair age age sole, góror maze pawar solaito sai. Ó ma hala ókkol, zetará góror maze pawar solaito sór, Allah onoráre bamdhákottún banaiyóre icára gorédde, tuáñrar pawar no solibo, zamair hotá mani mani soliba, thain thain no goríba. Hondhákottú foida goijjé? Hondhákottú foida goijjé? Musolmanor jamaat ól, hono góror maze zodi endilla maiyafuainde hókumot goittó saádde óile, taráre buzáibolla bóli onor mufassirin ekram ókkole kessú mesal ókkol pec goijjé. Hotát gorí bóle af uggúaye bóle les loiyóre, holla loiyóre hoziya ói giyé goi, lese bóle hollar loiyóre hoziya bazar. Ki re? Lese bóle hollar loiyóre hoziya bazar de. Ó holla sáheb, fottek din tuñí etodin foijjonto age age soilló, añí les yá age age soliyum. Hone hoiyé de yá? Lese hoódde. Hollaye hoódde bóle, tor decá gúradde malla. Tui kiyólla age age soilto soódde? Añí holla age age soillum, kiyólla hoi faros né? Sók óileyo añí hollat, gal óileyo añí hollat, bekkín añí hollat di zaippa, añí holla age age soliyum, tui kiyólla age age solti? Lese hoódde bóle, toré añí daháiyum bóli hoi ruwa kuñçar maze laimme goi. Hoçé laimme? Ruwa kuñçar maze lamiyóre bóli, hotát goríyóre Monu Faijamor gusár hotá monot asé né? Monu Faijamor gusá hoódde íba dóro né náki norom bái? No mate? Arkanor hotá foráigiyói. Foráigiyói. Monu Faijamor gusá dóro né norom? Lese bóle hoódde toré daháiyum. Eén hoiyóre bóle Monu Faijamor gusár maze hol diyóre hollaré hoódde, ebar tor pawar dan goillám, tui za sai. Eén hoiyadde holla bóle zaibar kudurot nái, lesoré hoódde bóle toré pawar dan gorílam. Aziyattú óite thík asé, tui age age solibi, añí fise fise soliyum. Hone hoódde yá? Hollaye pawar hári di félaiyé. Góror maze maiyafuainde pawar tuáñr, añár pawar, añár gilla añí soliyum de, tuáñttú añár hotá mana foribó, eén hoiyadde maiyafuaré hoódde, thík asé, toré pawar dan gorá giló. Eén hoódde óile yián ki salaki óibo náki bekufi óibo hoó sai? Eçé lese yó bekufai gorí félaiyé, haré pawar di félaiyé. Lesor zettót maze pawar dile hollaye, les bóle age age soli soli zar, holla fise fise soli zar, zaite zaite bóle hotát goríyóre ekkán bamor maze uiththé goi. Bamor maze guruf fuain ókkol goru soradde, fottek zonor átor maze bóle ailla suá asé, bekkún bóle onor kessú olomoti gasór maze uiththé goi, ar kessú zang gasór maze uiththé goi. Etukkúnor maze ó goru firai dito di feçai de, ér bútottún ekzone bóle goru firai dito giyé de, éçe bóle saádde, ó bái, af uggúar les age age zar, holla fise fise zar. Íte hoódde bóle, ó bái, ene ekkán tomacá dahá zar, bekkún toratori lami aiyó. Íte hoódde bóle, añárar maa bafe hoiyé de fúinnilam, ogáth gáth ói zaiboi, ofot fot ói zaiboi, omanúic manúic ói zaiboi. Íin tó thík asé, bekkín ói giyé goi. Kintu ehón dekídde, ó af af ói giyé, af ó tar dhoilla ói giyé de dahá zar. Hoódde keén óiye? Hoódde les age age, holla fise fise. Eén hoiyó mattor añárar fut hána ei duri duri no aibó. Bekkún aiccé bóle. Sairó dhákottún aiyóre gíri félaiye. Gíri félaiyóre hoódde bóle, añí ibáttu keén óiye de? Holla ká fise fise zar, les ká age age zar. Eén hoité hoité ar ekzone hoódde bóle, kessú óiye de no, adot hóraf óiye de. Eén hoiyóre bóle, onor ailla suáre uldha firaiyóre gujjali firai, fúañi zettót maze bari maijjé. Lese bóle fissá firiyóre hoódde bóle, ki hoódde, hollaye fissá firi hoódde, ó hoó les, keén lage, ya gom lage né? Ó bazi, buzí faijjí, buzí faijjí, thík asé, aijjattún óite tor pawar, añár honó pawar nái, thík né? Honó góror maze zodi maiyafuainde pawar tuaito saádde óile, maiyafuain unore pawar búl uddé no diban, búle zodi pawar diyó de óile, tuáñr góror maze afor doc óibo, afe zen niki onno faiyóre, lesoré pawar diyóre, age age solaiyóre, bari háiyóre keil bánga ówa foijjé. Tuáñttún zodi maiyafuaindóre zodi age age solódde óile, tuñí yó honó zagar maze eksiden goríyóre maincór muntu bánga boniba, thík né bethík? Maiyafuain ziíne pawar ki goittó sa? Loitó sa, maiyafuain ínoré uggúa hol diba. Ki diba? Hol diba. Maiyafuain, Allah hondá ttu foida goijjé, ín hoóidde aññí. Allah hondá ttu foida goijjé. No mata, hon dhákottú foida goijjé? Mufassirine keram ókkole hotá ín lekédde. Ban dhákottú foida goijjé, mamta hoibi de. Uore uore tháin tháin no goris, cúñçi no baijjás, cúñçi baijjaile tor dhikká maiyafuaindóre uzu goríbar torika añárattú zana asé, thík né bethík? Hon, keéngori zana asé? Keéngori zana asé? Maiyafua uggúa bóle góror maze pawar solaito sar, har uottún pawar? No mata ká? Har uottún pawar? Zamair uottún pawar solaito sar. Zamaiye hoódde bóle, thík asé, toré aññí deháiyum. Toré yó aññí deháiyum. Eén hoiyóre bóle, zamaiye bóle toratori tinnúa fua thík goijjé, hoói fua thík goijjé? Tinnúa. Tinnúa fuaijja fua thík gorílo. Tinnúa fuaijja fuaré bóle tinnúa 47 loi diyé, ki seven? Mane 47 hoilé mattor uggúa 7.5 lak tiya keéngori loi diyé, eén hoódde né noó? 500 tiya gún loi diyé de, hó tiya? 500 tiya gún 47 nái? Eén no mate ya. Ebbe húbohú 47 hono bec kom ná, kintu la. Kintu ki ba robar. La loiyóre banai de húbohú 47. Aññí uggúa din e zagar maze dekkí. Íba ulta aijje said dóri tóri said diba la to. Íba uiba no. 7.5 lak tiya ba no. Ekzonottú dekkí de, hani fera feraiya. Íba 47 or dhikká gorí anni diya, nok didde maincóre said diba la. Allahu Akbar. Ek górot ainné ni? Hoi félai na, ek górot ainné ni? Toi íba 47 bóle dóñk dide. Bouwor muntú to subi no sole. No mate wa. Bouwor muntú subi sole na? No mate ká? Ho zagat subi no sole? Ín hono kitab dhalot uddá leká no faiba, ín zana fore de. Ót gola fore de, ho zagat subi no sole? Tin zagat. Ek nombor or maze bouwor muntú subi no sole. Bouwor muntú ki no sole? Bouwor muntú subi kuwa laiba, lenda gorí félaibo sak gorí. Thík né bethík? Etolla bou uggúa ainné bóle, aníyore bóle bou íbare aníyore rumot golai di, zamaire golai di, zamai zodi cúndor gorí neçiyore uikká fissá firi táke dóile mare, íbar muntú ken hot tuli men hoi zodi, nizam mariyore onor hos zodi gul mari táke dóile bou táibo né naki narai tokbir di zaiboi? No mate ká? Eçe subi no solibo, eçe ke lenda óibo, enton hoó no foribo, eçe uá foribo, zen uá foren, thík na? Bouwor muntú ki no sole? Subi no sole. Dui nombor or maze ma bafor muntú subi no sole. Har muntú subi no sole? Ma bafor muntú subi no sole. Zeto boro alem óiba, óde óde Cofil Alom, Cofil Alom te bout cúndor gorí hoiye, óile óile, no óile no óile, óde óde no óile, e Cofik keu? En hoibo de, thík né bethík? Ere Cofil Alom Azizi en no hoibo, ma bafor muntú ki no sole? Subi no sole. Hoó né iya? Diyan. Tin nombor or maze fuaijja fuaindor muntú subi no sole. Har muntú? Fuaijja fuaindor muntú subi no sole. Fuaijja fuaindor muntú subi kuwa laiba, lenda gorí félaibo sak gorí. Etolla Allar nobi udda fuaijja fuaindor muntú ekká gorí ore forhezgari sáte solto saiye de, bar gorí nizaito saiye de. Hádis corifot asé to. Ken? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam fuaijja fuaindor fúañti ek din kélaite neille. Kélaite neille de dhak dhakottún ganor abas aiyér, kiyór abas aiyér? Ganor abas aiyér. Allar nobire hoódde, hoódde gan fúinto zom. Ki fúinto zom bóle? Tal bazana fúinto zom. En hoiyé de Allar nobi enle zaibo né honodin? Accá, Allaye zaite dibo honodin? Zaite dibo né? Allar nobiye hoódde aññí no zaiyum. No zabi, en hoiyóre zettóma kulot loi loi zaito sar. Kulot loi loi zaito sar de aijjó no loi zara. Sáte sát Allah bóle Allar nobire gúm aní di. Ki aní diye? Gúm zaile manúic boro né fatala? Kene mate de manúic? Boro né fatala? Allar nobittú gúm aigiyé goi, ítara kúb tulto, hé, tuli no fare, hé, hoto bera boro óigiyé, en hoiyóre eriyóre giyé goi, ítara gan bazanat giyé goi, Allar nobi no za. Fuaijja fuainde bar goríyore gan bazanat nizaito saile hare? Nobire. Fuaijja fuaindor muntú ki no sole? Subi no sole. Toi bouwor muntú aníyore cúndor gorí beraitare raikké to. E, iba no laris. Iba ki? No mate ká? Iba ki? 47. Iba no laris. Iba asol maze saiye. Raikké ite kene eilloi? Iba no laris. Cúndor gorí beraitare ainno. Ite dóijje dóri kai goijjé? Iba dóijje dóri bouwa, ite ginna eille matro aste aste kuler, ekkán kuler, diyan kuler, 47 kuler de. Abar saádde bútore bóle uggwá 500 tiya 47. No mate ká? Hó tiya 47? 500 tiya 47. Tóile 47 7.5 lak tiya sára 500 tiya di fana naki no fa? 500 tiya di kinni diya. 500 tiya di tin zonore tinno 47 kini dilu. Tará tin zonore hoódde bóle, aññí zeén zeén hoi eén eén goríba, tuáñrare agami háliya beinna ek zonore 1000 1000 tiya diyum, ho házar, ho házar? 1000 1000 tiya diyum, hálla goródde. Omar, eén kene mate de manúic? Bou olla, bou ki tuadde? Hókumot tuadde, pawar tuadde, gorór maze nehain kuwale to sadduwa. Musolmanor jamaat ol, hotát gorí bóle tin zonore tinno 47 kini dilu. Kini donor baade tarare hoódde, tuáñra raitor 11ta zettót maze bazibo, añár górgan giddi félaiba. Górgan ki di félaiba? Górgan giddi félaiyóre hoiba de onor ostoror matá deháiba, 47or matágan dehái deháiyore hoiba de tuáñr zamaire neelai do. Aziya yiántun mariyóre morikkán fargarai di félaiyum, taratari neelai do. En hoiba. Eén hoitó hoiyé ítara aiccé dé duwa 11ta baijjé. 11ta bazibar sáte sáte raitor zettót maze batti mariyóre hoór, hóde toratori tuáñr zamaire neelai do. Eén hoiyé mottor bóle bouwe hoódde, notún notún biya gorílam, keéngorí zamai neelai ditam. Eén hoiyóre bóle toratori bilding góror doroza bañdí felailo, luwar doroza bañdíyore bóle notún notún bilding gór goijjé dé aijjó foijjonto onor bútore leftin no goré faihana goríbolla, gusolhana no goré gusol goríbolla, uggúa rum toiyar óiye dé, rum íbar maze bóle bou zamai duní zon bóle neçi táikke añdar goríyore. Sairó dhákottú hon tará giri felaiyé. Dhahañt ókkole, "Iún fuañijja nái, iún fuañijja niki? Iún dhahañt, iún ki? Dhahañt banaiyé dé." Musolmanor jamaat ól, yar baade bóle zamaiye aró salaki goríyore, edin duijja bóle aiyénsi hábaiye, aiyénsi hádde óile fecaf ki ekka ekka bac ói náki beci bac ó hon sai? Beci bac no na? Musolmanor jamaat ól, zettót maze bóle aiyénsi háiye, raitor 11ta bazite bazite fecaf goríbo de ekka bac óibo náki beci bac óibo? Zettót maze bóle raitor 12ta bazilo, zamaiye hoódde bóle, "Ó rumoni, añáttun to fecaf gorani aiccé, ehón ki gora zai? Fecaf goríbolla to baire neela no zar." Eén hoiyé adde bouwe hoódde bóle, "Ó zamai, tuáñttun sinta goríbar dorkar nái. Añí tuáñre cúndor gorí boi tákiyum, tuñí añár gar uore tíaiba, ó oksijenor ful deikkó né?" Oksijenor hodún ful no táke? Bildingor maze, debalor maze hodún oksijen batac goríbolla ful no bana? Enkén no mate ya? Ful di diyóre ful bana de. Hóde añár gar uore théngin diba, cúndor gorí ór uore uçíyore, mallúa cúndor gorí oksijenor fulottún baire neelai diba. Ek fúça bútore no fore fán bekkín baire muti diba. Hone hoiyé de hon zai? Bouwe hoiyé de. Ite hóde alhamdulillah. Cúkuriya, thík asé tóile. Eén hoiyóre bóle bouwe boluwar mikká asé, gama mikká. Etún maze bóle íba boi táikke, íte toratori hañdor uore théngin diyóre bóle uore oksijenor fulor maze mallúa diyóre bóle ek fúça bútore no fore fán bekkín sissiraiyóre baire muti di felaiyé. Ek fúça bútore foijjé na? No fore. Bouwe hoódde bóle, "Dhonnobad, thank you." Beci gom óiye. Ek fúça dokkín bútore no fore fán muti faille ya? Eén hoóilo. Íte tin asól ma hol goijjé dé. Raitor 2ta zettót maze baijjé, fuañijja ókkole to bar bar dhahañt banaiyé dé, úne to bar bar ek doroza baijjé, dhakottún dhaker, dhakottún dhaker. Etukkún maze raitor 2ta baijjé dé somot maze bóle bouwe hoódde, "Ó zamai, añáttun fecaf gorani aiccé, ehón ki gora zai, keén goittám hoó sai?" Háttun fecaf gorani aiccé. Íba ki tuadde ya? Tuadde bóle, hókumot tuadde, ki tuadde? Hókumot tuadde, íbar uwa, garamor daham. Zamaiye hoódde bóle, "Honó ocubida nái. Añí to ek fúça no fore fán fecaf goijjí. Tui to pawar tuadde, añáttun zeén pawar asé, tottúno pawar asé hoódde no né. Añáttun zeén hókumot goríbar kefasiti asé, tottún asé bóli hoiyóre góror maze hókumot goittó soódde no né. Añí zeén ek fúça bútore no fore fán fecaf gorí di, tuiyó fecaf gorí dibi." Hone hoiyé diya? Zamai. Zamaiye hoódde, "Thík asé, añí boi tákiyum, añár hañdor uore théng diniyan diyóre, cúndor gorí oksijenor fulor maze zaiyóre ek fúça bútore no fore fán fecaf gorí dibi, faille failli, noóile hóbor asé." Kiyá? Toradde añár pawar soman hoódde tolla bóliyóre. Eén hoiyé adde bóle, bouwe hoódde, "Thík asé, Allar ussurot cúru gorí di sai, keén ofise óibo." Zamai boiccé bóle, boiccé adde bóle, íba cúndor goríyore théng diniyan diyóre tíaiyé. Oksijenor fulor uzu uzu goríyore, bismillahi Allahu akbar hoi fecaf gora cúru goijjé to. Fecaf gora cúru goijjé to, baade ek fúça ki baire zaibo, bekkún urrai zos zofai hoçé foredde. Zamair matár uore foredde. E zamaiye hoódde bóle, "Ei, ei, keén goróddin?" Hoódde, "Fecaf gorí diyéri." Fecaf goré gorór hísab gorí sa. Saádde bóle, "Bái, zos zofai agora gorom faní dhali de, faní dhali de duwottu." Fecaf gorí faijjé na? Baire félai di faijjé na? No faredde zamaiye hoódde, "Lam." Eén hoilam añí, añí zeén cúndor gorí ek fúça bútore no fore fán baire félai dilam bekkín, tottúno félai di faron accíl. Buzá giyé toré Allah toré komzur gorí banaiyé, añáre mozbut gorí banaiyé. Aziyattún óite góror maze hókumot solibó de añár, tui hókumot mani mani solibi de. Aziyattún óite góror maze zodi thain thain goródde óile, góror maze hókumot tuadde óile, tor dhíkka maiyafuar golor kessú uzu gorí félaiyum, thík né bethík? Etolla maiyafuain hókumot goríbo náki morotfuain hókumot goríbo? Allah taala hoódde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Maiyafuain morotfuain zetará asé, tarár uottún hókumot goróinna hon tará? Morotfuain. Hotá buzí faillám né? Yar bade aiyón. Ebar hon saidé dhendhagottún foida goijjé né naki bamdhagottú foida goijjé? Bamdhagottú foida goijjé. Bamdhagottú foida goijjé, tattalla bamdhaikka fathi zetará asé, tará hókumot manoinna, dhendhaikka fathi zetará asé, tará aile hókumot goróinna. Añí hoiyé dé naki Allah hoiyé dé? Allah. Ek sualor juab óiye dé, bamdhagottú foida goijjé dé. Dui nombor sual óilde, ó Allah, tui to foida goríli, thík asé, behattún kiyólla foida goríli? Ó Allah, uzuttún foida gorí no faittí né, behattún kiyólla foida goríli? En hoiyóre zodi honókiye sual goré dé óile, maiyafuaindóre hoó dé behattún kiyólla foida goijjé dé hoi faro né? Maze moidde ekka théra mera soliyóre zamila óile muhábbot bare dé tolla. Góror maze dehá za uzu uzu solile gom lage naki maze moidde ekka hol hoziya óile forottú abar gom tom ói zaile gom lage? Engán no mato de manúic, biya goijjé de uno hoi no fare naki? Góror maze dehá za uzu uzu solile ferestar moto hoó de buari ba, gom no lage, luda mikká. Ebbe ene ki hoó de, bela masor dhikká, luda mikká, en óile gom. Maze moidde ekkán hoijja bojja hoza tóile abar óri aiyóre, otóba oçagottú sañsa aiyóre, "Ei, hol hoziya ekka gorós," en hoi gom gorí dile, beci gom lage aró. Thík né bethík? Etolla Allah hoó de añí behattú foida goijjí, keén goríba? Hoó de, "فإن ذهبت تقيمه كسرته." Ebbe uzu goittó saile báñgi zaiboi. "وإن تركته لم يزل أعوج." Ebbe eddurót beha rakí dile yó beha fori yían tái zaiboi, yían no zaiboi. Etolla no edor no udor, dormiyan me sodor bodor, maze moidde ekka hol hoziya óile yó abar gom ói zaiba goi. En ten gorí thekkurun thekkurun gorí zibon goríba, moza faiba, thík né? En hoó de. Beci marile yó ham no óibo. Marile yó ki no óibo? Ham no óibo. Córiyot asé. Keén goríle gorá zaibo, añí cómoi óile hoi dim incállah. Ebar hon sai behattú kiyólla foida goijjí, maze moidde ekka ki ók, bazabazi óile, to ki ók, moza óde yían Allah zane né ki no zane? Etolla behattún foida goijjí ekkán. Yé diya nai. Tin nomboror maze Allattún sual gorílam. Ó Allah, bútottún ká foida goríli, baáttun ká foida no goríli? En hoiyóre zodi honókiye sual goré dé óile, taré juab diba de, Allah hoó de añí bútottún kiyólla foida goijjí dé hoi faro né? Añí saitam bóli baáror sam loiyóre yó háware foida gorí faritam. Añí saitam bóli ónor ek faldar bútore gusto loi foida gorí faritam. Añí saitam bóli haddhir thuor loiyóre foida gorí faritam. Etolla Allah hoó de añí tin fordar bútottún foida gorílam. Ek nomboror maze sam, dui nomboror maze gusto, tin nomboror maze haddhir thuor. Yar baade fañs loiyóre háware banailam, tin fordar bútottún banailam. Ho forda? Allah banaiyóre icára gorédde. Mufassirine keram ókkole formadde, Allah tin fordar bútottún banaiyóre maiyafuaindóre icára gorédde. Maiyafuaindóttun sob somoi tin fordar bútore tákonnan wajib. Huzur uggwá ayat foijjé diya. Allah keén hoiyé? Allah formadde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allah formadde, ó maiyafuain zati, tuáñra nizor nizor góror maze táiba, har har górot, nizor nizor góror bútore táiba. Góror bútore táke dóile tin forda faa zai. Añára kemfor maze aiyóre ekkán forda hárai felailam, duiyán forda egoza faa zai. Ek nomboror maze Arkanot táka obostár maze añárar maa hála ókkol Allah foida goijjé de endilla tin fordar bútore táki farito. Ek nomboror maze zoli accíl, dui nomboror maze góror bera accíl, tin nomboror maze nizor gar hóor accíl. Ho forda? Tin forda. Arkanot accíl tin forda. Allah tin fordar bútottún foida gorí icára gorédde, ó maiyafuain zati, duniyait táka obostár maze tuáñrattún sob somoi tin fordar bútore táka foribó. Ek nomboror maze zoli diyóre forda goríba, dui nomboror maze berar bútore, rumor bútore táiba, tin nomboror maze hóor gat di táiba. Tin fordar bútore tákiba, kiyamotor maçor maze jonnot faiba. Hóde huzur, maiyafuaindóre tin fordar bútore foida goijjé, ki icára goijjé de? Fordar bútore táibolla. Hóde huzur, maiyafuaindóre tóile Allah amoror siga bebohár gorédde, "قرن في بيوتكن." Ó maa hála ókkol, tuáñra nizor nizor góror maze thóri táiba, góttun hóde neeli no faribó falla. Allah formadde neeli faribá, kintu tuáñttun fañssán corto mana foribó. Hoán corto? Mató na, hoán corto? Etolla Allah icára gorédde, "ولا تبرجن tabarrujal jahiliyatil ula, góttun zodi bair ówa foredde óile mahála ókkolóttun boro górot za foredde óile, mahála ókkolóttun endilla sasaró górot za foredde óile, mahála ókkolóttun mojbur óiyore hospitalot za foredde óile, mahála ókkolóttun mojbur óiyore oinno mikká za foredde óile, Allah formadde, banao singar korke, endilla seder beder óiyore, agor zomanat zomanaye jahiliyotor maiyafuaindor moto bair no óiba. Hóde keéngorí bair ówa foribó? Keéngorí bair ówa foribó, yá mufassirine keram ókkole dahái diye. Keéngorí? Hóde uggwá maiyafua zodi góttun hospitalot zaibálla, otóba góttun sasaró górot zaibálla, otóba boro górot zaibálla neeledde óile lagatar hoón corto mana foribó, hoón sai? No mata ká? Fañssán corto. Ek nombor or maze cámir ejazot laibo. Musolmanor jomaat ól, honó uggwá maiyafuaindottun góttun bair óibar age, ek nombor or maze góttun bair óibar cómot maze hár ejazot lage hoó sai? Hár ejazot? Cámir ejazot laibo, zamair ejazot laibo. Añí gal maridde noó, huzur pak sallallahu alaihi wasallamor zerfua Fatema rodiyallahu taala anhare Hozrot Ali karramallahu wajhahure zettót maze bóle óurot di felailo, Allar nobittún bóle híkkut híkkut monot forer, beci fet furer. Ó murubbi ókkol, zetará zerfuain óurot diyo, zerfuain óurot diyo de, zerfuain óurot diyo de, unolla ekka fet furer naki beci fet furer? Eçé zerfuain óurot di di tará tulo se. Zerfuain óurot di di tará, óta eçé hodún asé. Óine, uggwá góror maze cída kura zonaile de zerfua bar fela háite mone hoó na. Engán no mate de manúic. Háite mone hoó na, cída kura mani buijjó né, farangor kura ari. Farangor kura zonaile de fela háite mone hoó na. No hoó to. Allar nobittún bóle monot forer. Allar nobittún Fatema rodiyallahu taala anhare naiyor goráito mone sar. Hotát gorí bóle Ali karramallahu wajhahur góror maze gelo. Saádde bóle Hozrote Ali hoódde íba góror maze nai. Fatema rodiyallahu taala anha kúci ói giyé goi, "Ya Rosulallah, ó abbajan, añáre naiyor goráito aiccó hoódde añáttun beci kúci lager, kintu onor zamai górot nai." En hoiyé de Allar nobiye hoódde, "Ó Fatema, añí nobi de yián thík asé, duniyar sordar de yián thík asé, ahérator sordar de yián thík asé, kintu añí nobittún pawar nai de Alir ejazot sára, añár zamair ejazot sára tui Fatemare naiyor hoiyóre górot loi zaibolla." Buzá giyé tóile, onor maiyafuaindottún boro górot za forok, otóba sasaró górot za forok, honó hame zodi góttun bair ówa foredde óile ek nombor hár ejazot? Dhoóñr gorí mato, cóhoror ejazot. Monot táibo na? Dui nombor or maze, maiyafuaindottún zodi góttun bair óito mone saádde óile, ek nombor ot cámir ejazot luwa foribó, dui nombor or maze onor forda gorá foribó. Ki gorá foribó hoón sai? Forda. Maiyafuaindottún forda gorá foribó, córiyot mutabek forda gorá foribó. Ó mahála ókkol, gom gorí buziban, ene forda, e zomanat forda goródde endilla forda goríle noóibo. Thait fit endilla burha gat diyóre forda goríle nosolibó. Allah pak Forwardigare Alomor nobiye formadde, kiyamotor maçor maze bóle ó somosto maiyafuain ókkolore jahannamor maze diya zaibo. Ze somosto maiyafuain ókkole hóor findi, lenda fatol fatol hóor findi. Allar nobiye formadde, "Kasiyatun ariyatun mumilatun mailat." Ó somosto maiyafuain ókkol, ze somosto maiyafuain ókkol hóor findi lenda, hóor findi lenda mani duiyan mani asé. Mufassirine keram ókkole formadde fatol fatol hóor findile hóor findi lenda. Dui nombor or maze hóor gat diye, dhañço deise asá, kintu beci thait fit gat diye. Ehónor thaimor maze forda goré, ene goré hoódde, kintu forda ín córiyot mutabek noór, kiyólla hoi faro na? Accá, añáre onora ekkán hotá juab don sai. Honó maiyafuainde uggúa burha kinné, burha íba kiniyóre abar hólibar duanot nizaiyóre dhák mariyóre thait gorí félai de, keñlore dhakottú siyan gorí félai de, kiyólla siyan goijjé de honó maiyafuainde hoi faribó na? No mate ká? Mahála ókkole burha kini aní keñlore yiántu siyan gorí félai diya, keñlore yiántu siyan kiyólla goijjé de fusár goillé juab di faribó na? No mate ká, juab di faribó na? Burha íba gat di góror bútore gat de de naki góttu baire beccót gat de de? Baire beccót gat de de. Nobiye hoódde keñl siyan goróni, keñl siyan gorónne maiyafuain kiyamotor maçor maze Allah bóle jahannamor agun tes óiyone saibó de maiyafuain loi. Ó ma hála, ókkol gom gorí buzíban. Burha uggúa kiniyóre keñil kiyólla sel goródde. Etolla ma hála ókkolottu gom gorí héyal gorá foribó. Dui nombor ki gorá foribó? Forda. Dui nombor ki gorá foribó? Forda. Musolmanor jamaat ól, fordat tákile keénde, fordattún bair óile keénde. Allah pak Forwardigare alome fordat kiyólla táito hoiyé dé hoi faróni? Honó uggúa maiyafua zodi fordat táke dé óile beci laf. Maiyafuain fordat táke dé óile maiyafuaindottún nekkar nekkar fuain ói dé tolla. Beforda táke dé óile bodkar fuain ói, ma bafor naforman fuain foida ói. Aññí onoráre gal marir fán ladde. Uggúa maiyafua bóli nekkar maiyafuain óiye dé óile, onor fordar maze táke dé óile, fuain cáin óde ín ín beci nekkar ói, Allar formanbordar fuain cáin ói, hafeze Kuran bone dé fuain ói, endilla onor alem bone dé fuain ói, yar baade ma bafor formanbordar fuain ói. Uggúa nekkar maiyafua, fordawali maiyafuaye bóle demand gorédde, aññí biya goijjóm dé, añáttun uggúa beci forhezgar morotfua laibó, ar noóile biya goittám no. Imam sáfore hoói raikké, añálla uggúa bála fua faile tuai dehái diba. Ar dhákottú morotfua uggúa yó hoódde bóle, aññí uggúa bála maiyafua tuai. Duní zonoré biya gorái di, duní zonoré biya gorái di. Biya gorái dibar cómot maze maiyafuaye hoódde bóle, tuáñttun añáre sob cómoi, yáni more foijjonto fordar maze raká foribó, ar noóile tuáñr loi cóngsar gorí faittám no. Eén hoiyé dé morotfuaye hoódde bóle, tuáñre aññí more foijjonto fordar maze rakíyum. Eén hoiyóre wada gorí duní zonor mazkáne bóle biya cádi óilo. Ó, fordat tákile laf ki, fordat no tákile guná ki, uggúa mesalor maiddóme dunúa buzái didde aññí. Musolmanor jamaat ól, fordar maze rakér biya gorónor baade, fordat táka obostár maze uggúa fua óiye bóle, ze cómot maze onor san sujjo udda no deké dé, endilla fordar maze accíl. Yar baade bóle hotodin baade fuar uggúa óibar otto yar dé bóle zamaiye hoódde bóle, aññí to gúnar maze bát loi zai, ham goittó zaigói, gór ókkolor fúañti, tuñí ekká añáre báttun ekká gúnar maze loi zai diba na hoó sai. E bát loi zai di di, bát ar loi zai der, bát loi zai di ora aiyér. Manúic ókkol óile fotór maze mater adá foroda, ene burha gadde maincór loi mata mata obostár maze ar uggúa fua óiye, fua óiye ya. Dua. Ebbe ful fordat táka obostár maze uggúa fua óiye. Yar baade adá foroda, adá befordar maze uggúa fua óiye ya. Dua. Yar baade bóle ar uggúa fua óibar cómot yar di zamaiye hoódde bóle, ó gúnar maze añáttun ekká beci dua diyó dé tolla, gór ókkolor fúañti tuñí ekká ham gorí faribá né, ekká ekkár basi di faribá né, yar baade zaiyóre ekká dola baijja di faribá né góror fúañti. Eén hoiyóre bóle onor gór ókkolor fúañti burha kúliyóre ham horos goródde cómot maze, ebbe beforoda óiye dé cómot maze bóle aró uggúa fua óilo. Hoóiye? Tinnúa. Musolmanor jamaat ól, tinnúa fua ónor baade zamaiye hoódde bóle, ó maiyafua, tui to fordar maze tákibi bóli hoóli, añár loi demand goijjós dé. Ehón to aññí tor loi challenge goríyore tore ebbe beforda banailam. Eén hoiyé dé maiyafuaye hoódde bóle, añáre beforda banaiyós, thík asé, buzílam. Kintu beforda banaiyóre guná re ki óiye, laf ki óiye, hísab gorí saiyó. Aññí goijjóm dé tuñí mati no faribá, góror maze aññí za goijjóm tuñí no mari tákiba. Eén hoiyóre bóle maiyafua, fua tinúare fonnát di feçá. Fua dhoóñr gozottor maze fonnáttun aibar cómoi beforda óile laf ki, fordar sáte táile laf ki, soóya. Fonnáttun fordawala, fordar sáte óiye dé fua ibá aibar cómoi yar dé maiyafua bóle góror maze bilak dóri dóri hañda cúru dóriló, eéne onor sul tul eri di felailó. Fua zibá forda obostár maze óilo, ibá zettór maze aiccé bóle maáre hoódde bóle, ó ma, tuñí kiyólla eéngorí hañdor? Etodin foijjonto tuáñr sógor maze faní no dekí, aziya kiyá eéngorí hañdor? Eén hoiyé dé hoóde, tor bafe añáre aziya beci mara dóra goijjé, betolla hañdidde. Hone hoiyé diya? Maye hoiyé dé, zamaire kintu no matito hoiyé. Ón gorí táibi dé, eçé gal kúli no faribi, gal thali mara táka foribo. Ki hoiyé dé, keén óibo dé, tuñí sai fariba. Eén hoiyé dé bóle, fordar obostár maze óiye dé, fua íbaye bóle hoódde, ó ma, añár baf loiyóre tuñí loiyóre zibon goríbar somot maze ekka uñçe zate hoóñr háit fari, ei saippá tuñí babar loi ar zamela no goijjó, en hoiyóre bóle bafore zaiyóre hoódde, ó ba, añár maa tara maiyafuain zati te zalla bóliyóre beci komzur zati, ekka mara dóra no goijjó, endilla goille gom noi, Kuran hadisor mana asé. Betailla maronnan Allar naformani bóle, en hoiyóre bóle nizor bafore yó buz dilo, maare yó buz dilo. Cúndor gorí hána fina háiyóre bóle fua íba abar fonnát giyé goi. Bála goijjé né hóraf goijjé? No mate ká? Bála goijjé né hóraf goijjé? Bafore yó buz diyé, maare yó buz diyé. Ki obostát óiye de fua íba? Forda obostár maze. Yar baade bóle adá forda, adá befordar obostár maze óiye de. Fua íba aibar cómoi adde, maye bóle, óde óde bóle, onor ki goríyore, hañda hañda goríyore, sul tuler diyore, bilak dóijje bóle. Yar baade bóle, zettót maze fua íba ailo, fua íbaye fusár gorédde, "Ó ma, kiyólla engorí hañdódde?" En hoiyé adde. Hoódde, "Tor bafe aziya beci mara dóra goijjé, tolla engorí hañdidde." En hoibar sáte sáte bóle, fua íbaye bóle bafore zedún gail diya foijjé riya. Duniyair maze zeto dhoilla gail asé, maincóre mara no fore, marattún mara hora honnán gail dile. Kiyá? Uggwá ceer asé, "جراحة السنان لها التئام، ولا يلتأم ما جرح اللسان۔ چھری کا، تیر کا، تلوار کا تو گھاؤ بھرا، لگا جو زخم زبان سے رہا ہمیشہ ہرا۔" Galor dara maincóre beci hoctho diya za. Beci gail diye kintu bafore no mare. Íba giyói fua. Yar baade tin nomboror fua aibar cómoi adde, ziba befordar maze óiye, íba aibar cómoi adde ma abar hañdar cúru dóijje. Mare hoódde bóle, "Ama kiyólla hañdódde?" Hoódde, "Tor bafe maijjé de." En hoibar sáte sáte lamba hondagan hoçé sór more tuille de, en hoiyóre honda loi bafor matár uottú ekku barit furai félai, en hoi bari maredde cómot maye dóri félai. Hon dóri félai? Dóri félaiyóre bóle bafore hoódde, hoódde, "Fordar maze óilde fuaye aiyóre, añáre yó buz dil Islam dormo mutabek, tuáñre yó buz dil, honókiyar galali no goré. Adá beforda, adá fordat óilde fua íbaye aiyóre, maronnán baki accíl de, gali guri zaá gora fore taá gorí félaiye. Yar baade befordat óilde fua íbaye aziya ain hoitam bóli tuáñr matá sáhar gorí félaito. Ei saippá fordat fuainore laf ki, befordar obostár maze fuainore laf ki, aziya buzí sógoi." En hoiyé adde bóle zamaiye hoódde, "Thík asé, añí buzí faijjí, aziyattún óite sob cómoi fordat tákiyo." Subhanallah hoó. Etolla fordat tákile maiyafuain laf né náki gunári? Hozorot Abdul Kadir Jilani rahmatullahi alai eto boro buzurg ói faijjé de kiyólla? Ma fordawala, fordawali accíl, ki accíl? Fordawali accíl. Hozorote Bayezid Bustami rahmatullahi alai eto boro buzurg ói faijjé de ma ki accíl? Fordawali accíl. Bahár surot, dui nombor corto fordar sáte táka foribó. Góttu neilté mone hoilé ek nombor har ejazot? Hé bóle, íba har ejazot? Zamair ejazot. Dui nombor maze ki, kiyór sáte nela foribó? Fordar sáte. Islamik fordar sáte nela foribó. Hoó né? Diyan. Tin nombor maze góttun onor zamair ejazot failó, yar baade forda ye goriló. Tin nombor corto óilde kúcbu zatiyo jinis lagai no faribó. Kúcbu zatiyo jinis lagai no faribó. Maiyafuain góttun neilé bas gorom maze honódin zamaiye hoó bóle, "Ei, ikká za uçí." Kene de? Hoódde ikká zati hoódde. Kene de hoóde na? Hoódde tottú cincá baci uçér. Ki baci uçér bóle? Cincá baci uçér. Honódin gusól asól no gorór sólla uçí. Mutor baci uçér. Tottú galottú baci uçér. En ten hoó foriya. Kintu góror maze honódin keénle baci uçé de asá, góttu neilibar cómot maze fouthar hoçé, háñdhuile kuththá hoçé, nok pallic hoçé, sunú hoçé, one man shoe shine hoçé, ín bekkín diyóre, cúndor goríyore, kúcbu muá muá gorí neile de, góror maze kúcbu de de, náki neilile de de? Neilile de de. Ma hundor gorí no mate to, onorár bekkún góror maze de de, fala Abdul Kadir Jilani hálate boine ain. Góror maze de de fala noó, góttu neilibar cómot de de. Tin nombor corto óilde, honó uggwá maiyafua góttun zodi bair ówa foredde óile, mufassirine keram ókkole formadde, honó kúcbu zatiyo jinis lagai no faribó, ator di no faribó, sen di no faribó, sunú di no faribó, fouthar di no faribó, tel di no faribó, kessú di no faribó. Górot dedde óile maiyafuainde, góror maze fouthar di, sunú diyóre, tel diyóre, one man shoe shine diyóre, sunú fouthar diyóre, sazi guziyóre, kúcbu muá muá goríyore zodi zamair muúntun zadde óile, zamaiye zodi hoódde óile, "Aziya to añár góror maze notun bou ainné fán lager, alhamdulillah, beci kúci lager," en hoódde óile sekene sekene sodkar suwab, subhanallah hoón. Hare dahái de óile? Zamaire. Hare? Zamaire, zamai zodi atikká kúci ódde óile, sekene sekene Allah ki dibo? Sodkar suwab dibo. Baire zaibar somot maze one motion, hono sunu powder, bekkín diyóre zodi kúcbu muá muá gorí zaibar somot maze, cutka ókkol hodún duanot boi táke de, hát di diyóre feçor maze hók howá din saá de, maiyafuain gom ne náki hóraf, cúndor ne ná cúndor, hono tol fikar ne náki einna mikká, ein gorí sai táke de, uno zodi hoódde óile, maiyafua ibá zaibar somot maze hoódde beci kúcbu uiththé, ein hoódde óile, tuáñr kúcbu zodi hono uggwá alga morotfuaye his gorí faijjé de óile, nobiye hoódde sekene sekene kobira guná. Sekene sekene ki? Kobira guná. Yá góror maze kúcbu laga náki baire neile beci laga de? Baire neile beci laga de. Hoor honni cúndor din tuaiyóre baire neile beci. Thík né bethík? Onora kintu bekkún góror maze gadde zamalla. Hé? Namate wa, góttun neelibar somot maze gom gom humonni nasi ín gat dibo, góror maze fáça cuça gín gat diyóre, seder beder gorí tákibo. Zar harone maiyafua íbar gom no lagiyóre, morotfua í górot aibar somot maze, 3 mac baade undún ham gorí aiyér de somot maze, "Assalamu alaikum, keén asó?" Hóde, "Gom así, añí aiyír," hóde, hóde, "Añí lein gorí aiccí." Eén hóde, yián mani keén hóde, ekka sázi guzi táko. 3 mac baade aiyér de, ibá aiyér de somot maze, fua uggwá kulot muti diya, bac uçér, eén gorí táikke, ita ek somot gom laibo né hóraf laibo? Dhoóñr gorí mato. No mate ká? Gom laibo né hóraf laibo? Aiyóre sul tul eri diya, seder beder, galottún bac uçér, gattún bac uçér, hosur hodin na, eçá gottún, fáça oça gottún eri diya. Endilla mikká óile gom laibo né hóraf laibo? No mato wa? Hóraf laibo. Allahu Akbar, gura fuain de buijjé de wa. De, gura gura no hoó de. Hóraf laibo. Hóraf laiggé de óile, zamaiye hoó de maiyafua ibá thík no óibo. Eéngorí hoói baade, icára gorí baade yó, ekka gom hossor findíyore, sunu fouthar lagaiyóre, aziya lamai enne fán gorí táite hoilam de, eppúra horgín findái faillám né, eén hoóiyoré, íte cúndor gorí bát dúa háiyoré, baáre mikká neillói, fuaijja fuain ódun lof faiyé, únoré hoóde uçá, bou añálla areggúa sagói beça. Ki sagói bola? Bou añálla areggúa sagói, hoóde keéne, hoóde góror maze beça, íte ibáre hossor findái no fari to, ibá añáre deí no fare fán, ibáre loi cánti no fari fán, Islam dórmor maze bóle, sairgúa uddúa fúañti biya gorí fare bóle, Allah basar aile areggúa goríyum de, eén hoói tuaiyóre uçá gottá areggúa biya gorí félai de, kemfor maze biya goitté honó osubida nái. Zar kaátte, no mate, zar kaátte, eéne biya areggúa gorí félai to, ubéi tañí ehón matár loi félai to, ó bazi hoóde aró félai, areggúa biya goijjé de, tañí ehón matár loi ibáye, yake tañí ehón matár lor, gom hor gat dite hoilé yá to no dos, tor harone areggúa biya goijjé de, thík né bethík? Eéne biya areggúa gorór, tañí ehón matár lor de. Tor harone loiyé de areggúa bou, thík né? Tui zodi cúndor candor gorí, thol fikar goríyore, onor cúndor candor gorí bou giya ki hoó de, zamair muúntu fottek din notun notun gorí gorí ati bóli, ita to ar mikká diyan no zaito, tuáñre loi enaf ói zaitoi, tuáñre loi kafi ói zaitoi, tui seder beder gorí bac uçé fán gorí tábi, areggúa biya goillé tañí ehón matár lobi, nonor bari faiyódde né, thík né bethík? Nonor bari faiyódde né. Etólla bou hoówa, onor sairgúa biya gorí fare. Hoówa biya gorí fare? Sairgúa biya gorí fare. Hín wazor maze gaza hoiyum de. Sairgúa biya gorí fare hoilé mottor, bekkúne hel gorí fare fán la. Eén hoói hoói biya goré fán aró goruk. Aró goruk. Cúndor gorí kiyá no tákos? Thík né bethík? Aró goruk. Cúndor gorí no tákos de etólla. Aziyattún óite gom gom hor gat di tákiba. Areggúa zodi biya goillé añí Moulovi Cofil Alomor tuaiyóre aní diyo. Ítare. Biya ke areggúa goijjós hoi. Fottí din to cúndor cúndor onor sunu fouthar di tákile, ita to diyan ar mikká zaibo na? No mate ká? Fáça cuça horó gat dibi, biya areggúa goillé yó hobi, ere ekele faiyé de na? Allah maa boinaindóre, ó, sóhi buz dan gorok, boro gorí hoi amin. Tóile góttun neelibar somot maze 3 nombor corot ki hoilam? Hé bóle, kúcbu zatiyo honó jinis lagai no faribó, 3 nombor. 4 nombor or maze góttun neelibar somot maze zamair ejazot faiyé, forda goijjé, kúcbu zatiyo jinis no laga, rasta amon ówa foribó. Rasta ki ówa foribó? 4 nombor corot rasta amon ówa foribó. Hondilla no ówa foribó? Loi zargói zaite, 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 Baloháli eçagottú giyé, ene siyen selai lamaiyóre Cámlafur niyói, 8 din bade nelai diyé. Hodin bade nelai diyé? Enkén no mate de manúic. Hodin bade nelai diyé? 8 din bade. E ki re? 2019 or né hotom maze 20 t fán naki 21 ot hoi no fariya. Balohálittú maiyafua uggúa loi zaiyóre 8 din bade Cámlafurottú nelai diyé de yián monot nái? Hondi dóri niyé de? CNG ttú dóri niyé de? E ki re? Rasta amon né naki athok? Enkén no mate ya? Rasta amon né athok? Athok no né? Etólla sámir ejazot faile no óibo cúdu, onor forda goille no óibo cúdu, sáte sáte kúcbu zatiyo jinis no lagaile no óibo cúdu, rasta ki ówa foribó? Amon ówa foribó. Ín mufassirin ekram ókkole hoó de rasta amon ówa foribó. Kiyá? Bekkín thík asé, zaibar somot maze cutka ókkole dóri ore golai félaiye leftinot. Ham óibo na? No óibo, rasta amon ówa foribó. Hoó na iya? Sairgán. 5 nombor or maze mufassirin ekram ókkole formar de, ze zagat zaiba, zaga yián or maze morotfuaindór loi milon ówa foribó de, en zaga no ówa foribó. Iya bazarot za diya. Aib no goijjó. Bazarot zare, mane, zamaiye ejazot diye, mangua, ki gua? Mangua ejazot di félaiye. E bazaror maze marketing goríbolla bóle ki di félaiye? Ejazot di félaiye, mangua de tola diye buzilam. Forda goijje, kensi enuggúa gat di giyé. Yar baade onor ki hoó de kúcbu zatiyo za asé taá lagai di giyé. Yar baade zaiyóre onor ki hoó de rastar maze, zaibar cómot maze morotfuainde dhuar bari nibe, dhuar bari bari ore leça leça hozom félai di félaiye hoó de dheñot. Yar baade ore bazarot zaiyóre, bazarot zai, en gonzam, forikka bazaror maze maiyafua íba goliyóre, siban háiye né náki no há? No mata ká? Siban háiye né? No mata wa? Hodún hodún bazarot zade fuain, ere siban háibolla zade bóle. Hodún bazaror maze, endilla sibanor maze maiyafuain zadde óile, maiyafua íballa osariyan fazaliye zan zai asé na? Engán no mata de manúic? Zai asé na? Kiyá? Cámiye ejazot di buzilam, onor forda goijjó buzilam, kúcbu zatiyo jinis no lagó buzilam, yar baade zaiyóre onor rasta amon buzilam, kintu bazarot zaiyóre morotfuaindór loi dholadholi óiye de yíanor harone maiyafuain góttun bair ónna ki no óibo? Jaiz no óibo. Tóile fañssán corto eksáte fa zadde óile mufassirine keram ókkole hoódde ki gorí faribá? Góttun bair ói faribá. Mesal, cámiye ejazot diye boro górot zaibolla. Yar baade forda goijje, ocubida nai. Yar baade kúcbu zatiyo jinis no laga, ocubida nai. Rasta yó amon asé, zamai fúañti fúañti asé. Zamai ki asé? Fúañti fúañti asé. Yar baade zaiyóre óuro górot, boro górot zaiyóre honó morotfuaindór loi matamati goríbar nai. Zunor loi mati fare, báiyor loi mater, onor ki hoó de bafor loi mater. Endilla gorí zodi zadde óile maiyafuaindólla góttun bair ónna ki asé? Jaiz asé. Buzí faillám né hotá? Ebar tóile ho fordar bútore tolla foida goijjé hoilam. Hotá buijjá monot asé né? Ho forda? Ek nombor forda ki? Dhoóñr gorí mato na? Sam. Dui nombor? Tin nombor? Añçir thual. Kiyór thual? Añçir thual. Tóile juwab íba failam. Allah buzáite saiyé de, ho fordar bútore táite hoiyé de maiyafuaindóre. Monot táibo na? Há, areggúa sual. Ó Allah, ó Allah, tui fañsóttu kiyá foida goijjós, añçir ekkán guri guri foida gorí no fattí né? Fañsóttu kiyólla foida goijjé de hoibar, mufassirine keram ókkole formadde, maiyafuaindóre kiyólla foida goijjé? E to, hotá to tai ói. Kiyólla foida goijjé? Adom alaihissalatu wassalam jonnotor maze ki no far? Cánti faibolla haré foida goijjé? Hawa alaihissalamore foida goijjé. Tar mani tóile maiyafuaindóre, morotfuaindóre cántilla foida goijjé. Iín aññí marir fán lager fán la, Allah hoiye, Allah formar, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Allah formadde, añár nicani ókkolor bútottun ekkán nicani óilde, aññí tuáñrar nofsottun uggúa zur banailam, kiyólla banai de hoi faro né? Allah formadde, "لتسكنوا إليها." Maiyafuaindór mikká morotfuainde cánti hásil goríbolla, ki hásil goríbolla? Cánti hásil goríbolla. Tóile maiyafuaindóre har cántilla foida goijjé de? Engán no mate de manúic. Morotfuaindór cántilla. Ebar cántilla foida goijjé de íba gasór dhikká, añçir dhikká dóro óile gom laibo na? No mato ba? Gom laibo na? Gom no laibo. Etolla Allah hoódde aññí fañs hoór din ebbe norom jinis, íin loi foida goijjí, maiyafuaindóre norom norom gorí foida goijjí, zate morotfuaindóttun 10 mac baade aiyóre góror maze ek rait tákile fura 10 macor hoctho forai zagói, subhanallah. Iín corom lafan fán la de, edin corom goríle hotá hoi no fare, buzái buzái hoó foribo. Allah formadde, "لتسكنوا إليها." Maiyafuaindóttun cánti hásil goríbolla morotfuaindóre, maiyafuaindóre ki goijjí? Foida goijjí de. Yían buzái faillám na? Ei, idin bekkín gorí baade jonnotor maze dhukai di aññí hotá céc gorí di félair. Jonnotor maze duní zonore hoi, banaiyóre hoçé raikké? Jonnotor no, hoçé jonnotor bútore ene thík asé. Ziyánor maze falong neittíwa, yíanor hañsat gorí haré buá gorí raikké. Eddúr aiccí de hotá yá. Éçe buá gorí raikké. Dhakottún goríyóre buá gorí raikké. Hossor findai, sázai guzaiyóre, kúcbu tucbu lagaiyóre, beci fresh goríyóre buá gorí raikké to. Adom alaihissalatu wassalam atikká gorí uggúa siyana mariya, gúmottún atikká siya mariyóre engorí fissá firi saádde hoó, dhakottún uggúa rumoni boi táikke to, subhanallah. Hone banaiye? Allah banaiye. Ene deikké matro engorí dóitto saádde. Allah hoódde, "E Adom, hoçé zorodde? Dóri no faribi?" Hoódde, "Allah, mana banai diyos, dóijjum de na, abar no dóitto hoódde íba to no buzilam." Allah hoódde, "Dóri faribi, kintu mohór diya foribo." Ki diya foribo? Mato na, ki diya foribo? Mohór diya foribo. Allaré hoódde, "Ó Allah, mohór dito hoór thík asé, eçé jonnotor maze abar mohór to hoór ín ki hone óibo, hoçé faitam?" Allah hoódde, "Sinta no goris, ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore 11 bar ek rowayat, 17 bar, 21 bar durud corif bec, tolla buli ere mohór adai ói zaibo." Subhanallah. Durud córif foijjé, mohóraz ai giyé goi, duní zon jonnotor maze abar fúañti fúañti añçer, Adome háile Háwaye hár, Háwaye háile Adome hár, otometik gom lager, subhánallah. Haré faiyé de cánti fadde ya? Háwa alaihissalamoré faiyé de. Háwa alaihissalam morotfua né maiyafua? Dhoóñr gorí mato. Tóile kiyóre faiyé de cánti ladde? Maiyafuaré faiyé de cánti ladde. Ei hísabe maiyafuaré kiyólla foida goijjé? Cántilla, har cántilla? Morotfuaindór cántilla foida goijjé de. E maiyafuaye zodi góror maze aile, gór golai kuñr baijjé fán goródde óile, tháin tháin gorónor harone góror maze tái no fare fán goródde óile, maiyafua íbattún zamaiye cánti far né ocánti far? Ocánti fanor harone zettór maze salam tinnúa di féloba, hóde añáre folanar fuaye talak di félaiye, talak no dibo né, górot golite golite kuñr baijjé fán uzu dos. Thík né bethík? Allah morotfuaindór cántilla maiyafuain foida goijjé de. Tui gór golte golte to onor ki hoó de, góror maze ocánti cúru gorós. Allah to toré cántilla foida goijjé. Tui ocánti goródde tóile toré raibó né naki? Get out. Get out, toré no raibó. Cánti diya foribó tottún, thík né bethík? Ebar aiyón, jonnotor maze gurer. Guitte guitte cóitainnáre to sójida goitto hoil din, din no hoil, lamba no hoil duwa. Cóitainnáre to nelai di félaiye jonnotottún. Cóitainná bóle hono dhákottú goli no faretto. Hare dúka dibolla? Allah loi challenge goijjé duwa. لأغوينهم أجمعين. Añí hoó de tuáñr somosto banda ókkolore ki goijjum? Hálak gorí félaiyum. En hoi challenge goijjé duwa, zibbat dóijje de. Cóitainná bóle goli no farer. Afol loi contract goijjé, hár loi? Afol loi, jonnotor maze afo asé, jonnotor maze nai de jinis nai. Afol loi contract goijjé bóle, afore hoódde bóle, tuñí zilla nelai diba, jonnotor boundary ttu gorí, añí tuáñr zilot boiccúm, fiçir gorí gorí diyum boi. Goillé, goli ere bóle Háwa alaihissalam ar Adom alaihissalam, duní zon gurot duwa, zaiyóre hoódde bóle, keén asó? Hoódde gom así to. Tuáñrattú jonnotot táite mone hoór né naki neelite mone hoór? Hoódde táite mone hoór, indi keén manúic neelibo? Yián to beci gom zaga, indi keén neelibo? En hoiyé de bóle, Adom alaihissalatu wassalamore hoódde tuáñrattú jonnotot táite mone hoódde óile, tuáñrare Allaye kessú hoiyé to ene? Hoódde hoiyé, ki hoiyé? Hoódde, ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. E gas ibár hañsé no zaito hoiyé, zaile ocubida asé bóle. Etto hol faiyé hoódde. Ibá eri gira, tuáñrare íbar dáke kiyólla no zaito hoiyé de fare na. Íbar dáke zaiyóre íbar gula gala háile tuáñrattú indi ar nela no foribó, sob somoi eçe tákiba. Allattún tuáñrare nela dito mone hoiyé. Etolla íbar dáke no zaito, zatekke gula íba háile, eçe sob somoi tái táki foribó, tuáñrattún neeli no faribá, jonnot yián ek hañsé tákiba. Ar zodi ín no hoódde óile tuáñra neeliba goi. Etolla bóliyóre Allaye hoódde tuáñrare kiyólla no zaito hoiyé de, gula un no háito hoiyé de. Yá ki jonnotot tákiba, hoódde neeliba, naki neeliba, hoódde jonnotot tákim, tákodde óile gula un há foribó tuáñrattún. Eçe táka foribó tuáñra tákibolla bóliyóre. No hoódde óile nela foribó. Yá keén goríbo hoó? Adom alaihissalatu wassalame hoódde, ín tui bailde hoódde, no háiyum añára. En hoiyé de Háwa alaihissalatu wassalame hoódde bóle háiye na. Eçe tá indi nela foille otto ocubida asé. En hoiyé mottor duní zone foramorco goríyore gundum gula hái félaiye bazi. Háiye mottor Allah pak forwardegar alome hoór formadde, ó Adom ó Háwa, háiyos no háito hoilam. Ei ayat añí foijjí de íba te aiccí de. قلنا اهبطوا منها جميعا. Ayat íba no foijjí de, íba te aiccí de aya. قلنا, Allaye hoódde añí hoilam, اهبطوا منها جميعا. Tuáñra bekkún jonnotottún lami zogói. Hondún lami zogói? Jonnotottún lami zogói. اهبطوا, tuáñra bekkún lami zogói. Ítara hozon? Norori mato. Hozon? Arobi biyakoron mutabek اهبطا en hon accíl. اهبطوا ka hoilé bekkún en hoiyé de. اهبطوا hoibálla tin zonottún beci, tin zon otóba tin zonottún beci ówa foribó. Eçe manúic hozon? Tó dui zonoré اهبطوا ka hoilé, en hoi honókiye sual goríle, mufassirin ekram ókkole formadde, اهبطوا hoiyé de, Adom adde Háwa milon goríyore, kiyamot foijjonto zedún manúic óibar asé, zedún fuain óibar asé, bekkúnoré bóle ekku fúañti ki goijjé, Allah hétab goijjé de, etolla اهبطوا hoiyé de, subhanallah. Adom adde Háwattún óibo dún aijjó foijjonto wad asé né naki nai? Un bekkúnoré اهبطوا hoiyé de, un bekkúnoré ki hoiyé de? اهبطوا hoiyé de, lami zogói. Ela bekkúne Adom alaihissalatu wassalam, Háwa alaihissalatu wassalam, duní zone nam muk andár gorí félaiye to. Uáre, eto lami zaito hoór keén óibo? Ó Allah, añárattú duniyait zaga foribó de, eén zaga foribó. Ebar eçe aite faijjum na? Só, háttú fusár goródde. Allattú fusár goródde, ó Allah, eéne to lamir goi thík asé. Jonnot eéne to abar ai faijjum na, cántir zaga eén félai zaitam bái. Eén hoiyé de Allah hoódde ocubida nai. Ocubida nai. Añí duniyair maze añár fokkottún ekkán hedayot nama zaibo. Añár fokkottún ekkán hedayotor siñçí zaibo. Ek ek nobir zomanar maze ekkán ekkán hedayotor siñçí zaibo. Ene Allah formadde, Tuáñra lami zogói, قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى. Tuáñrar hañsé zodi añár fokkottún honó ekkán hedayotnama aiyé dé óile, فمن تبع هداي, tuáñrar bútottún zibáye añár hedayotnamar etteba goríbo, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ítarallá duniyait ó cánti nái, ahérator maze ó cánti nái. Subhanallah. Tar mani, duniyait ó cánti bana foribó, ahératot aiyóre jonnot iyanot ó goli faribó. Subhanallah. Tóile añárar nobir zomanar maze Adom alaihissalam ar Háwa alaihissalam lami aigiyói to, ek ek nobir zomanar maze ek ek kitab ókkol Allah nazil goijjé. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamor zomanar maze kitab nazil goijjé de íbar nam ki nam? Zobur, mashallah. Yar baade Musa alaihissalatu wassalamor zomanar nazil goijjé de íbar nam ki nam? Tourat. Yar baade Isa alaihissalatu wassalamor zomanar nazil goijjé de íbar nam Injil. Añárar nobir gua Kuran. Thík asé? E Kuran ibá añárallá buli hedayotor siñçi Allah fathaiye, zibáye Kuranor etteba goríbo, Kuran mozin solibo, Allah formadde duniyait honó ocánti nái, ahérator maze honó tension sára, ze jonnotottún neeli zor, e jonnotot goli fariba. Subhanallah, hon na ba? Añár hotá eçé ainní di toliya. Ken? Allah jonnotottún añárar, ki hoó de? Añárar onor uoror baf Adom ar de Háware lamai dibar cómot maze jonnot iyanot abar goli faribo de uggwá tablet dahái diye né naki no de? Tablet ibar nam ki nam? Kuran hoó na? Ki ba? Kuran. Kuran mozin zibáye amol goríbo, íballa duniyait honó tension nái, ahératot ki nái? Honó tension nái. Tóile ahérator maze tension nái mani manúic íba jonnot ziyanottún neille iyanor maze ruki faribo, mufassirine keram formadde. Ei hísabe jonnotot hátte hátte zaite mone hoór hon? Mone hoór né? Sai át tulon, át tulon, át tulon, Allah kobul gorouk, amin hon. Jonnotot zaite mone hoile Allah ki hoiye? فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Arekkán gorí foriskar gorí. Allah hoódde, فلا خوف عليهم, ítarar uore honó dhor nái, ولا هم يحزنون, taráttu honó ocánti bana foribó, duniyait no hoó, ahératot no hoó. Uzur tara buzér. Duniyait no hoó, ahératot no hoó. Ehón ekkán kaida asé de, المطلق يجري على إطلاقه. Mutlok hoódde íba nizor etlakor uore jari ói. Tar mani iyanttún duniyait ó ar ahératot ó. Allah hoódde duniyait ó honó ocánti bana foribó, ahératot ó honó ocánti bana foribó. Ki mozin amol gora foribó? Hoódde uzur, ar uggwá sual, ki sual? Eçé Kuran mozin ene amol goitté hoiye, hadis mozin amol goribar hotá nái. Sual gora foribó naki no foribó? فمن تبع هداي. Añár hedayotnamar etteba goillé, íbattún honó ocánti bana foribó. En hoiló de, eçé to Kuranor hotá na asé de, hadisor hotá to nái. Kuran mozin amol goillé ói zaiboi. En hoi zodi honókiye sual goródde óile ekka faní lon, honókiye sual goródde óile taré juab diban. Hoódde eçé hadis mozin amol gorónor hotá asé. Keéngorí asé? Allah hoiyé de, keén? Hoódde tuáñre zodi honókiye hoódde óile, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ó nobi, tuñí hoói do, zodi tuáñr ummot ókkolor bútottún honókiye aññí Allaré muhábbot goittó saádde óile, tuáñr etteba goittó hoó, tuáñr etteba goillé aññí Allah otometik muhábbot goijjum, en hoiyé de. Tuáñr etteba gorani hoódde, tuáñr etteba mani hadis mozin amol gorón. Nobir etteba gorón mani ki mozin amol gorón? Hadis mozin amol gorón. Yián hoçé asé? Kuranot asé. Fura Kuran mozin amol goríbolla ayat íba mozin amol gora foribó naki no foribó? Tóile ayat íba mozin amol goijjé de óile hadis mozin amol ói giyé goi. Subhanallah, hon na bái. Ei hísabe añárattún jonnot faite mone hoile, jonnot yiánot abar dhukite mone hoile ki mozin amol gora foribó? Kuran hadis mozin ki gora foribó? Amol gora foribó. Ebar aiyóm tóile aññí ar 5 minit hotá hoi mone hoó. Kuran hadis mozin amol no goillé Allah ki no dibo? Jonnot no dibo. Kuran hadis mozin amol goillé Allah ki dibo? Jonnot dibo. Ei hísabe Kuranor maze gan bazana goittó hoiyé de naki no goittó hoiyé de hoó? Dhoóñr gorí mato. Iín waz gorí diya ya. Ya wazor notija ya. Kuranor maze gan bazana goittó hoiyé né? No mate? No goittó hoiyé. Tóile gan bazana goijjé de óile ki mozin amol no óiyo? Fiça háibo né naki no háibo? Hoóde ganor maze gom hotá hoiyé de, maa bafor hotá hoiyé de, er tal diyó ba. Te aññí onoráre uggwá mesal di. Dud bála né háraf? Engán no mate de manúic. Dud bála né háraf? Bála. Dud tin zodi leftinottún hoñsara luça uggwá loiyóre, gúwottú luça uggwár maze loiyóre dud tin dile honikka háibo né? No háibo. Dud bála né háraf? Bála. Dud tin honikka hár né? Kiyór loiyé de? Hoñsara luçar loiyé de tolla. Hoóde eçé ganor maze hotá hoódde ín gom. Ó Arkan, gom hotá. Hotá ki? Gom. Kintu éçe tal di félaiye, ki di félaiye? Tal diye mottor íba duttín hoçé loi félaiye? Hoñsar luçar loiye. Duttín ar há zaibo na? Matá no há zaibo na? No zaibo. Yíayo ganor maze hodin hodin gom hotá hoileyó, kintu dudore ki loi féle? Hoñsara luçar loi féle. Hoñsara luçar loile zen niki gom dud há no za, gom hotá yó tal di hoile há no za, thík na? Etolla kabal tabal anile tukur tukur baijate no diba. Añár to bára ainní de na kabala. Añár bái cóñço biya goijjé de din kabala ainní añí. Ene, éçe kabal, gom gom kabal aiccé, Arkanor barik kabal aiccé. Íbare añí hoóidde, kabali goríba thík asé. Cúndor cúndor cér goríba, éçe beçi ainná nam dórani nái, éçe thiañ tulani nái, éçe ki goríba de, cúdu cér goríba de, éçe thunur thunur baijjai no faribá. Biccác goijjó, añáttun prai 11:30ta foijjonto waz foijjé de. Honó kiya, tinnúa kabal aiccé de. Honó kabale engori uggúa baijjaibolla thunur thunur kessú lon no fa. Lot faite no di añí. Ar sigaret háite no di. Ki háite no di hoó? Sigaret háite no di. Baijjai no faribi, sigaret hái no faribi. Ere rul ur gora foribo. Rul ur goijjé de. Cér foronnan jaiz asé. Cér foronnan ki asé? Jaiz asé. Ere thunur thunur gorile mottor cér íba hoçé goli giyói? Gan bazanat goli giyói. Gan bazanat gorile mottor jaiz óibo na? No óibo to. Etolla buli ore, Kuranor maze tal bazana goronnan jaiz na najaiz? Najaiz. Tal bazanattún basi táka foribo. Hon sai tóile? Kuranor maze onor ki hoó de, sokka gela jaiz ne? Mato na. Hadisor maze asé, foriskar bácai asé. Allar nobiye formadde, "Man laiba bin nardashiri", honó uggúa maincé endilla arari diya zade, honókkan endilla bela, ki hoó de faida, onor ham gora zade, endilla kéla dular maze honókka goijjé de óile, "Fakaannama sabaga yadahu fi lahmi hinzirin wa damihi." Allar nobiye formadde, guya ke hoó de manúic íbaye cúoror lou loiyóre, cúoror gusto loiyóre, hátore ki gorí félaiye fán, maikké fán, nauzubillah hon. Tóile sokka kéla de ítara hátore ki loi maikké fán? Cúoror lou loi, bonnar lou loi, bonnar gusto loi maikké fán. Bonna hoó de íbare dúile fak óibo na? Mato na? Fak óibo na? Fak no óibo to. Bonna hoó de íba dúile uddúa fak no de jinis. Íinore hátor maze maikké fán hoó de nobiye. Ei hísafe sokka kélani gom óibo na naki no kélani gom óibo? No kélani gom óibo. Ei hísafe tóile sokka kélai bondo. Sokka kélai ki? Bondo. Tobe ekkán hotá asé. Hoó de huzur gorí félai din kene? Bout maincé endilla nai, age guná goijjum, fore maf saiyum. Age guná goijjum, fore maf saiyum. Íte ekká fiça beci háibo. Ki beci háibo bola? Fiça beci háibo. Górot de íte tuñc asé na naki nai? Asé. Uñc rakí ore zodi age guná gorí ore fore maf saiyum hoó de óile, guná goródde obostát zodi mara zodde óile kene óibo? No mato? Guná goródde obostát mara zodde óile maf saibar cómot no óibo, kene óibo? No mator ká? Etolla añárattún buzá foribó. Tobe ekkán hotá asé. Atikká guná zodi ói zar goi de óile maf saibar opcon Allah raikké. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Foriskar ayat asé. Honó uggúa manúic zodi endilla guná hotá gorí félaiye de óile, Allah formadde, "لا تقنطوا من رحمة الله." Allar rahmotottún noirac no óiba. Ei hísafe guná ói zaile yó Allar hañsé maf sai félaiyum né, incállah? Allar hañsé maf sai félaiyum né? Yián óilde sorbomuth hotá, zedin guná hotá ói giyé goi, íinottún maf sai félaiyum, samne óite Kuran hadis mozin soliyum, incállah Allah añárare jonnot dan goríbo. Amin hon? Tóile aziyar somosto hotár kúlasa, Allah duniyair maze Adom ar Háware fathaibar cómot hoiyé de, tuáñrar eçe añár fokkottún thaime thaime kessú hedayot nama aiyé de óile, hedayotor siñçi aiyé de óile, íin mozin amol goródde óile, ze jonnotottún bairor, e jonnotot abar dhúki fariba. Añárar nobir zomanar maze hedayotor siñçir nam ki nam? Kuran. Kuran mozin zodi añára amol gorídde óile, ze jonnotottún añárar bafma Adom ar Háwa bair óiye, e jonnotor maze Allah hámaha dhúkai dibo. Kuran mozin amol goitto saile maa hala ókkolottún forda mozin sola foribo. Kuran mozin amol goitto saile maa hala ókkolottún camir hédmot gora foribo. Kuran mozin solto saidde óile maa hala ókkolottún forda mozin sola foribo. Kuran mozin solto saidde óile sokka bad diya foribo. Kuran mozin solto saidde óile gan bad diya foribo. Kuran mozin solto saidde óile nomaz adai gora foribo. Kuran mozin solto saidde óile ruza adai gora foribo. Kuran mozin solto saidde óile gali gulic bad diya foribo. Kuran mozin amol goitto saidde óile ar ekzonore zulum bad diya foribo. Kuran mozin solto saidde óile suri bad diya foribo. Kuran mozin solto saidde óile onor bafmar hédmot gora, bekkín. No mate, íin bekkín goríle Allah hoódde ze jonnotottún bair ói giyós, e jonnot abar fai zabi. Añára e jonnot abar faito sai né? Allah añára bekkúnore Kuran mozin amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Arekka boro gorí hoó amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne ekka istigfar fori, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.